Na van chuah la maw? Ah, van chuah la, van kawl pah. Kan ram e chiatsuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thih zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak dingah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tung rau lo tling ai sehlaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram khennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm kan si, vuivai ding kan si lo. Hawi dawt hna thisen nih an il cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Tuzan Vaurawng dam tein hmunkhat tiah tonnak caan ṭha kan pe ṭhantu kan biakmi kan Pathian sabik ah min kan thangṭhat i tuzan ah hika rak chuak khomi kan mileng si hna seh ka hin Dr. Ronald Charles Nunuk siseh cun hika hin Sly Fuk te zong a voihnihnak Vaurawng ah a kan telpi khawh ṭhan caah lunglawmhnak tampi kan nei. Kanmah Vaurawng team chung in rak chuak khomi zong nan cungah kan i lawm i mipi kan bia a ngaimi nan dihlak cung zongah kan i lawm. Tuzan ah hika tuzarh chungah Vaurawng nih voidang tawn bantukin zeital zeital kan ṭhathnem ah. kan ṭhathnemmi hi a hme a ngan ti a um lo. A hmemi te a si zongah cucu a hme tete cio in kan ṭhathnem a si ahcun thil lianngan ah ai cang ko timi ruahnak hi a hramthawk tein vaurawng kan lungput a si. Cucaah cun kan tuahmi thil ah hin a hme a ngan ti hi kan tahfung a um bal lo. Kan tuah khawhmi te paohpaoh hi tu chet atu lio i kan ram kan miphun dothlennak caah samfa ngaw te a ṭhathnem a si ahcun cucu te cu kan ṭhathnemnak a si ko. Nihin ni tiang Pathian nih lam a kan hruai i mipi nan dihlak hika hmun ah thazaang tampi kan fun cang i kan ruahnak nak in tampi a ṭhahnem ko ti zong hi a theipar tampi nihin ni ah kan zunmi zong mithmuh kuttongh an si. Ai ṭuan cuahmah mi zong mithmuh kuttongh an si ko caah tuzan zongah kan mipi a dih kan dihlak in vaurawng a kan cuantu a kan cuan tawntu thazaang pe tawntu vialte tuzarh chung i vaurawng nih kan tlang aumi kan ralkap hna khuasik a tlak cang caah an thillum tete a herhmi zalhnak ding caah ṭhahnem hnga maw tiah kan tlang aumi hi tuzan zongah rak kan ngaihpiak ṭhan u law thazaang zong rak kan pe ṭhan u, share zong rak kan bawm u. Cucun chawva thazaang zong a tlawm ti a um lo, dollar 10, 20, 50, 100 a si zongah a tlawm ti a um lo. Kan thazaang kan fonhmi nih khan tampi a tuah khawh ko, thil lum tampi a cawk khawh ko. Zahan zan tiang ah a thomi nan dihlak cungah kan i lawm i tuzan i tho lai dingmi nan dihlak cung zongah kan i lawm. Thazaang i pe ko hna usih. Kan ral hi thachia kan si lo, kan ṭhawng chin lengmang ko. Khat le kap ah raltuk a si caah Ukraine le Russia an i tuknak hmanh ah a phunphun in hmuh ning a um ko, cuai thlai ning a phunphun a um ko. An sung cang ti an sung cang la khi timi zong an um ko, an tei cang la khi timi zong an um ko. Khat lei an tha der, khat lei an tha tha ṭhawng ti bantukin a phunphun in thil a cang cuahmah mi kong ahcun chim phuan a si tawn. Sihmanhsehlaw khakha a taktak ahcun direct in ral a dih taktak hlan lo paoh, teinak sunghnak kan timi a donghnak kan phak hlan lo paoh cu kan chim sawhsawh i a taktak an si rih lo ti kha ruat hna usih law teinak taktak kan hmuh ni khua tu ah hin kan tei cang timi kha kan dihlak in lunglawm tein kan chim ṭi te ko hna lai. A theipar kha kan zun ṭi te ko hna lai. Cucaah cun nihin ni ah hmun kip ka kip ah vulei zong a buai, hmun kip ah a buai. Vulei cung ralpi pathumnak hmanh a chuak ko cang la lo maw? Biaknak lei kan zoh ahcun Bible ca hmanh a tling cuahmah ko lo maw ti tiang in nihin ni ah vulei a buai cuahmah lio a si. Kan nih zong cu buainak ahcun ngol lo tein nihin ni tiang kan buai ve i kan miphun kan ram cu tik hmanh ah philh awk a ṭhat lo caah hmunkhat te ah tlang au ṭi rih ko hna usih. Tuzan zong ah nan dihlak kan sawm ṭhan hna. Lungrual tein hmunkhat te ah thatho tein bia i ruah ṭhan hna usih, thazaang i pe ṭhan hna usih ti kha a hramthawknak ah sawm kan duhmi hna si. Kan hramthawknak ah keimah nih thla ka van cam lai i cucun kan program te kha kan van peh ṭhan hna lai. Thla cam hna usih. Dawtu Pathian a kan zohkhenhtu, kan miphun a kilveng i kan miphun dothlennak ah a kan umpitu Bawipa na min kan in thangṭhat. Vaurawng le vaurawng ah rak ṭhu tawnmi hna a kan zoh tawntu kan mipi kan dihlak hi nangmah nih thlawn a kan chuah caah na kan dawt caah atu bantukin rianṭuan khawhnak thazaang le thuak le hmur le ka tikcu le caan vialte hi nangmah nih na kan serpiakmi a si. Kan tuahmi thil hi Bawipa minung lei kap in thil fate sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih a ṭha bik in na kan umpi i nihin ni tiang lam na kan hruai ko. Hmailei tangmi zongah kan miphun himnak ding caah, luatnak ding caah, kan miphun kilven khawhnak ding caah kan i tinhmi Bawipa uknak thar, hruainak thar kan phak khawhnak hnga ding caah nangmah nih karkhat hnu karkhat in lam na kan hruai cuahmah ko. Kan miphun ningin hmunkip kakip ah kanmah le kan zawn cio in rian kan ṭuanmi vialte, rianṭuantu dang vialte hna kan theihmi mi tampi an um i ahohmanh nih hngalh loin rian a ṭuan cuahmah i Bawipa tha le zaang vialte a pemi chaw le va tampi a pemi minung tampi kan hngalh lomi hna an um. An dihlak in Bawipa kan thazaang na kan fonh i cu vialte cu Bawipa kan teinak ah na hman hrimhrim lai ti hi kan zumh i Bawipa kan in bochan. Nihin ni tiang lam na kan hruai cah kan i lawm. Tuzan vaurawng kan caan hmannak zong a hramthawk kan dongh tiang nangmah kut ah a ummi kan si. Nang nih kan umpi. Biachimtu hmurlaka nangmah nih kilveng hna, thluachuah hna, kan dihlak in lam kan hruai ko. mipi vialte lam kan hruai ko. Kan miphun damnak ah si ko seh, kan ram luatnak caah si ko seh, Khamhtu Jesuh Khrih min in lunglawm tein thla kan cam kan biak kan Pathian. Amen. Kha si cun kan i lawm tuk. Tuzan zong hika hmun khat te ah bia kan i ruah hna lai i hawi hlan bik ah ka hin kan hmuh lengmang mi si kan hawi tha ka hin Pastor Reverend Dr. Ronald Charles ka van sawm lai i amah nih hawi hlan ah miruahnak van kan nei ta selaw introduction bantukin kan program van lumsatnak zongah cang selaw tuzan zongah hika hin kan van hmuh khawh ṭhan i lunglawmhnak tampi kan nei. A lung ummi paoh tuzan ah hin zei paoh i ruah khawh si. Kan tlangtar, kan topic, kan au hnawh chen deuh i tu zarh chung kan chiahmi cu kan ralkap ramtang ah khuasik lak i a ummi hna tlawmte tal kan chanchuah khawhnak hna ding caah thil lum zalh pah kha kan kemh chihmi si. Siseh, upatnak kan pek Dr. Ronald, nangmah caan van si selaw. Ka hin van ṭha bik pa le ka hin voi ah vauruang team vialte zarkhat chungah ka van i tel khawh than ca lunglawmnak tampi kan nei. Cun ka chim lengmang ko lai, nan rianṭuannak zongah tlamtlin lonak tampi a um ko lai. Tlamtlingmi mibu um bal lo. Sihmanhsehlaw nihin ni tiangah miphun caah cun miherhmi caah miharsa mi caah nan rianṭuannak vialte kan hmuhmi cungah kan in lawmhpi hna. Zeiruang ti ahcun minung pakhat pahnih nih kan tuah khawhmi si lo i nanmah group nih ruahhar in nan tuah khawhmi zong hi Pathian nih kan miphun caah an hman hna ti kha keimah pumpak nih cun ka ruah caah nihin ni tiang nan tuahmi thil vialte cungah lunglawmhnak upatnak kan pek hna ti kha van chim ṭhan ka van duh van nolh ṭhan ka van duhmi cu a si. Le atu lio caan ah kan hngalh bantukin Lai lei i kan ram i kan nau le kan u le kan ram caah zalonnak ding caah nun a thap i ral atu cuami vialte hna caah angkelum siseh a herhnak tete ah siseh atu lio ah pechanmi nan dihlak cungah kan lawm. Tam cu ka chim ti la lo le biahalnak tu kan kal te la le topic tu ah khan nai zong ka chim cang kha uva zong nih theih ko la. Pathian nih pakhat le pahnih kong kan chim le pakhat cu nakin pahnih an ṭha deuh ti ah khan cun a peh ṭhanmi kha pahnih cu an i lumh kho ti a ti. Cucaah cun lumhnak ke ke vei ah ti dah kihnak van dohtu lumhnak te hi Bawipa zong nih thlua a chuahmi si caah minung pakhat nih kan ralkap caah angklum nan thawhmi hi Pathian fialmi rian a si. Mission rian bantuk a si. Angklum pakhat chuah hi Bawipa rian ṭuan bantuk a si caah atu lio ah cun ṭuan kan duh lio caan hmanh zongah aho va pek awk kan thei lo. Sihmanhsehlaw tu lio caan ah cun vaurawng hruainak in alam a hong um tikah tampi hi ṭuan khawh i zuam hna usih law kan ralkap hna CNF an si ah CDF CNA an si ah CDF an si ah kanmah le sining cio in tampi lumsat khawh i zuam hna usih. Kanmah le kaupi kan ti khawh lo hmanh ah Hakha peng, Thantlang peng, Falam peng, Kanpalet peng, Mindat peng, kanmah le kan pengtlang cio talin ṭang usih. Cu dih hnu ah a huap zong in ṭan khawh i zuam usih law a te tal hi cu chuahpi khawh i zuam usih. A ruang cu caan ṭha a si. Vaurawng nih rianṭuannak vialte free tein ṭuanvo na kan lakpiak kan i lawm. Cucaah zeidang zeidang hnulei kan chim te la le tu lio i kan aupi mi angkalum kong ah hin thazaang chuah zungzal hna usih. Cun van peh ṭhan ka duhmi cu World War One lio le World War Two lio ah hin American hi World War Two sum ko rih seh World War One lio ah hin American hi nu hi vote zong kan rak nei tuk rih lo, women right zong rak um tuk rih lo. Cu lio ah ral an rak tuk lio ah hin nu pawl cu kan tuah khawh lai tiah an rak ti tikah an rak tuahmi ni ni tiang ai dawh tukmi cu an kal i ralkap ca angki an ṭhi cu angki an ṭhi, thilthuam an ṭhi, an ei dingmi kung choh ti ko si te rawl nithum ca a nguhmi pawl kha an tuah le man lo in an rak i pe. Cuticun ralpi pakhatnak le pahnihnak karlak an tuk so ral an tuk paohpaoh ah hin nu pawl han rak tang lengmang ti khi tuanbia kan hngalhmi si si. Cucaah tu ve bantukin kan i ramdang ummi hna zong zei kan tuah khawh lo hmanh ah kan ral do kan ralkap vialte hna caah an angkalum an ei awk te hi cu chuah khawh i zuam ve hna usih. Cucu kan nih nih kan tuah khawhmi, kan ti khawhmi, ti kan duhnak zawn ah a ṭha bikmi vaurawng zong nih a van kan hrih timi si timi te kha van chim ka duh. Lawmhnak tampi ka nei. Siseh, kan i lawm, i lawm tuk. Kan van peh ṭhan lengmang hna lai i tuzan ah Pu Van, hawi hlan ah van in sawm ta ning law, zahan zan tiang hrawnghrang i hika kan mipi hna an thinlung caah a van thotu tampi an um i lawmhnak bia zong van chim pah law tuzan zong a tho dingmi zong an um lai kan zumh i amah belte mipi nan van kan ruah thiam ding ah nawl kan duhmi hna cu nai hrawnghrang hi technology hi a phun phun ai thleng tawn le zel kan hman tawnmi hi pakhat hnu pakhat in dek kan hman tuk caah si rua te nifatin nawn in zel kha kan phone number i a luh tikah khin zei kan ti la zeidek pakhat khat khi cu a um ko i hlet tawk kha kan hlet nain kan phisin kho rih lo. Cucaah cun atu i keimah nih keimah sin na kuat tawnmi zong kha a zeimaw caan ah a lut i a zeimaw caan ah a lut lo. Cucaah cun khakha ruang khan tu hi zei kan ti la kan buai ngaingai te. Cucaah cun nan van kan kuat i a luh khawh lo a si ahcun thawng zong van kan thanh u law cucun check zong in kuat khawh si ko. Check ah hin na Chin Relief Fund tiah khan nan check ah khan nan ṭial lai i a hnulei kha Chin Relief Fund ti ṭhiamṭhiam khan minthut bantuk khan van ṭial law a hnulei hmailei ṭha te hmanthlak nan kan kuat ahcun check kha deposit kan tuah khawh ko ee. Zel i a ngah lo sual ah tho duhmi zel nan tlamtlin lo sual ah ti khi van thenh ta ka duh. A ruang cu nai hrawnghrang hi makhakha kan problem pakhat ah kan neihmi a si. Atu zong ah hin kan kuat lak kan kua kho lo timi a cheu le pathum lakah pakhat lawng hna a lut ti bantuk zong khi a um theo. Cucaah cun khate kha zeitin dek si zan fatin ni fatin kan hman tikah khan pakhat khat si rua le kan thiam lomi zong si kho men kan thei thiam u law khate kha ruah zia van kan thiam te ti khi nawl kan duh hna. Tampi nan awlok a chon caah khan le siseh ka han va ruak pu van ka van sawm ta lai. Pu van nih lunglawmhnak forhfialnak tete hermi van kan ruah ta ding in pu van ka van sawm ta. Lo siseh law tuzan ah Vaurawng tlang in Dr. Charlie siseh Fukte siseh nan mui kan hmuh hna. Nan cungah kai lawmhnak ka van langhter hmasa. Tuzan ah zapi te kan bia a thei a ngaimi nih nan thinlung te ah nan philh lai lo nan ruah ko lai ti zong ka zumhmi cu nihin ni kan dothlennak ke kan ralkap hna ramtang ah atu khuasik caan Laitlang ahcun khuasik lio bak a si. Ramtang an ṭhuttonak ah siseh, khur chung i an umnak ah siseh, thil lum loin a si kho bak lomi khi si. Ruah ah hin a si kho bak lomi khi si. Tawhrolh lum zong a herh, hmawca lum zong a herh, angki lum zong a herh. A herh taktak khi si. Nukum ah zapi nan thawng in thil lum caah tampi kan phurh hna. Kum khat a tling cang. Kum khat ah ramtang ah khur chung i an umnak ah hin nithum nili voi thum voi li an i ti ahcun a ṭet colh. A thil ṭeh a fawi tuk. Ṭio hram khi thil ṭeh a fawi tuk. Cucaah cun zei kan ti hnga? Nan kut van samh ṭhan ko ti kha ka nolh ṭhan ko. A nolh lo awk khi a ṭha lo. Zenkuan tluk tein a biapi. Hriam tluk tein a biapi. Thillum kan ralkap caah thillum hi hriam tluk tein a biapi ti kha zapi nan sinah khan ka van langhter ṭhan. Le kei hi atu hin ka chuak colh la. A poi taktak si. Fukte na um lio cel ngel le takṭha na um lio cel ngel a poimawh tukmi thil ka nei le kan chuahtak hna lai i Australia in phaisa kut samh duhmi nan um si ahcun text message in ka kua u law khakha thaizing tu ah update ka tuah te lai ti kha hika in thawng ka van in thanh hna. Zei khom siseh kha kan zapi hna kan zapi tein kut samh ding in kan sawm ko hna. Cu lo ahcun kan si kho ti lo. Thil hi a dihlak in chim awk a ṭha lo. Zapi sinin tlang hi au thlu awk a ṭha lo. Thil tampi kan theihmi a um. Kan si kho ti lo hi. Cutu cun i fiang u sih ti kha a donghnak ah van langhter ka duh. Siselaw Pu Alec kai lawm e. Hello, siseh kan i lawm si. Rak kan chuah tak ko law. Nai manh chung te ah caan na van tenh caah kan i lawm tuk. A si ahcun yang yang hlasak ka van sawm ta la le. Cucun hika hin slide fuk te a kan telpi ṭhan i lunglawmhnak tampi kan nei hmurka kan ngai ṭhan lai. Cucun part 2 nak ah khan biaruahnak zong kan nei lai se herhmi zong dangdang kan van chim ṭhan te hna lai. Yang yang ai man ahcun yang hla fung khat tein van kan sak piak ta ding in kan van sawm ta. Siseh, Alex kai lawm. Tuzing zong Pathian nih caan ṭha a kan pek caah hmasa bik ah Pathian min ka thangṭhat. Atu ka van sak dingmi hla hi tuarnak phen ni thluachuah timi hla si lai. Theih loin kan zai tawn zumtu kan ṭhatnak ca Bawipa khuakha kan ruah sual tawn vanchiatnak ah theithiam loin harnak tong bal lo zumtu nih a ṭhatnak chim awk an thei lo harnak phei ummi mui dawh kan ca lungnak zan caan a liam lo cun maw zingkhua tei kho hri lo tuar innak a um lo cun maw lunglawmhnak sui luchin a um kho lo tuarnak phen i thluachuah tuarnak phen i thluachuah kan ca dingmi muidaw kan co khawhnak dingah. Joseph an hlonhnak khur chungah Egypt siangpahrang ṭhutdan a um. An theithiam lo maw unau nih an zuar sal ah zan caan a liam lo cun maw zingkhua dei kho ri lo tuar innak a um lo cun maw lunglawmhnak sui luchin a um kho lo tuarnak phen i thluachuah tuarnak phen i thluachuah kan ca dingmi thil ṭha kan co khawhnak dingah tuarnak phen i thluachuah tuarnak phen i thluachuah kan ca dingmi thil ṭha kan co khawhnak dingah. Pathian nih thluachuahnak kan pek pek seh kai law. Kan i lawm. Lawmhnak tampi kan nei. Si ahcun khah siseh. Ka hin slai slai fukte kan van sawm lai i tuzan ah mah nih herh timi paoh tulio kan sining kan miphun kan ṭhutdir ning an i zong tampi a cuanmi si. A bia chimmi tete hi kei zong zeimawzat hi cu ka rak ngaih bal ve i chimmi hi thil ṭha tampi a sin hin a biachimmi le a ruah ning philosophy pawl hi i lak dingmi thil tampi a um tiah keimah pumpak zong nih ka ruahmi bak a si i tuzan zongah vau ruangah voihnihnak a kan telpi ṭhan caah lunglawmhnak tampi kan nei. Sisehlaw zalong tein a herh a ṭha na timi paoh kha biaruahnak von kan nei ko law a voikhatnak ah khan cucu nangmah caan van si law upatnak kan pek, nangmah nih caan van hmang cang law tiah van in sawm. Topic um lo tio. Si, nangmah na duhmi paoh kha. Okay, okay. Okay, okay, lungawi lungawi. Tuan deuh kan chim bantuk khan te tu zarh chung i vaurawng nih kan au chihmi belte cu cu ramtang i ral a domi kan Chin ralkap hna caah zeimawzat tal khuasik a tlak cang caah khan thil lum ca cawknak ding caah a lungthomi paohpaoh nih thawh khawh a si ti khi tuzan ah kan kemh chihmi si. Khakha vai ah chim chih a herh thengmi zong a si lem lo. Nangmah na topic he na chim duhmi he ai ve lo ah khan cu poi lem lo. Na duhmi paoh chim khawh si ko. Okay, okay, lungawi ka. Tu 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 min som la lai ka lungawi tu ki nan thinlung put a kau zati ka thei ka lungawi. Si angki angki hlum kha i tu khuasik cu ahcun zo cio kan ṭul i a bik takin hramlak i um pawl kan unau pawl i hrangah khan a ṭul sinsin i cun tuni siapa siapa nih tla run rel vekin Dr. Charles nih tla run rel vekin mai peng le ciar maw mah bom mi mah bom theinak ciar ah tla kha hngilh lo ten tu thlatang hrangah khan i special in ti malte zawn ruat in thlatang hrangah an an kilum hrangah an nih cu an nunnak liam in an nunnak thawn thap in kan ti pei cu ti an nunnak thawn thap in khuasik lakah hram lakah an um i kan nih kan nih cu angki hlum tampi kan nei cu ti angki hlum lo hman sunglam hlumnak hman kan nei cu ti sunglam hlumnak hman kan nei theo cu curuangah khan khami pawl kha kan zawnruat sak thiam le cu khi kan bawm thei lai a bawm ding si. Culen himi bawmnak ti ah tla hlan lai sin ka rak ser za mi cu tu tum tin ral kan buai isin kan bawm thok i kan Lairam hi nan ngaite ti sala ral a cem le te kan pe kem kan bawmnak hi ti tla ruat tul e e Ya, ka rel duh sawnmi cu tu ṭum hi kan do i sin hi bawmnak kan thokmi hi kan tlai tinak cu si lo nain i tunah kan kanmah cu kan fale pawl kha hnamhlo kan ti ṭheo cu ti. Kan fale pawl Mirang ṭong an ṭong i American ah an um i Mirang ṭong an ṭong i Mirang rawl an ei i ti American rawl an ei American ṭong an ṭong i hnamhlo tiin kan soi ṭheo kan kan ti ṭheo. I cui hnamhlo kan timi pawl kha ṭha tein kan zoh sal a si le tun Lairam i ti Lairam i thli thiang te hawp i Lairam i ti thiang te dawk Lairam i sumhlu sumhlu mu te ai maw cumi ṭhanglian zo Lairam i thli le Lai Lairam i maw kan Chin ram i thli thiang thawn ṭhanglian zo mi nang le kei pawl in i Chin run mit kan kan ve ten dung le kan hoi lo i kan hoi hrimhrim lo no dung le kan hoi lo i iangah ti le dung le hoi le kha ngapi ṭhuam cang ding kan phang cu ngapi ṭhuam cang ding kan phang ruangah dung le kan hoi lo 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 cumi kha i Tu ah hin ral a buai caan ah hin kan lung a fim thok sal i himi a tlai lo, a tlai hrimhrim lo. Sinain hi vek hi kan tuah thiammi tla hi lungawi um zet i tu hlan ihsin rak tuah liangluang sela ti NLD san ah khan ka rak tlung dai kor kan khua kan ti khua ka rak tlung dai rualpi pawl thawng kan relmi cu hi vek kan ni Laimi hi Tu tu fang hi NLD san ah hin a khuin yi lak ta hradin pinya yi a tlan ciamco ding kha ka rak sawm dah. Keimah kha pinya yi yi chin nei mi ka si lo tikah pinya yi nei kha ka uar. I ka neih ban lo mi ka uar si. Paul cu a neih cia mi kha ziang a siar lo. Kei cu ka nei ban lo ruangah si. Bill Gates khal in a lian ruangah kha i lennak kha ziang hmanh si lo a ti. Tiah milian pawl nih an nei ruangah kei ka nei lo ruangah fimnak le lennak kha thupi ka ti. Nei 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 lo i nei lo cing i phunsang soisel ti kha a mawi lo thil mawi tla si lo cun kan Lairam i kan ṭul zetmi kha pi ngia yi si e tu khami lai tla kha pi ngia yi kha thupi zet in ka rak ready cun pi ngia yi kan ti tikah hrekkhat tlawngkai thei lo hrangah khan thanaunak si cuang loin i tlawng kan ni kan ni Laimi pawl ruahnak ahcun pi ngei kan ti ve ten kha tlawng inn lawng kan mitthlam phiu sing lawng kan mitthlam cu ti i khami si loin phiu sing lawng si loin ti i lenglam i zirnak ti formal education le informal education pawl ti khavek pawl kha mah te zirnak ti vek tla kha thupi zat i tu san ah tla cu kan kut sungah phone a um zo i tlawng ṭha bik kan kut sungah thleng zo tikah ziang ṭong khal in kan zir thai Kawl ṭong khal in Mizo ṭong khal in Falam ṭong khal i Hakha ṭong khal in phunphun kan zir thai zir duh na hrang na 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 cun ti i cu ve kha si i Cunah kha tu kha i himi kan bawmhnak pawl tla kha neta khal peh thei vivo in kha hi pi nya yi lam ah maw kan ral kan do ṭhia cun pi nya yi kha kan thupi a thupi tuk tu tla cu tlawng tu tla cu tlawng um lo tikah tlawng um lo tikah tu kan fale san ah hin kan Lairam ah hin i biakinn darhuan ṭuan ding lawnglawng khin cang thlang cu ti secretary ṭuan thei ding hmanh an um ṭhi ṭha pei maw ti kha ruat ding a um. Curuangah kan nih upa zo i hnu i Lairam i i isin USA thleng pawl hin kan Lairam kha kan seherh thiam a ṭul. Culen pi ngai hi a thupi lo kan ti thei lo nak cu tuna pi ngai yi um lo sala USA kan thleng lo ding. Maw thuchimnak ah le pancawng chawkhal pawl ka chawkhalpi pawl i tawlrelmi in UN kan nga in kan rami si lo pi cathiam pawl i tawlrelmi si ko ro maw ti kan kan u le pawl cathiam pawl nih an tawlrelmi si cu curuangah cathiam UN refugee sin ngah ding hman in cathiam i bawmnak tel lo cun a ngah cawng lo curuangah cathiam cu kan ṭul kan Lairam ah Cumi kha i himi ral kan do ṭhe hnu ah khalah meithal kai ṭul ruang i kan kai si kan kai ṭhe hnu khalah ballpen kai zir ding kha kan Lairam hrangah khan i kan ti thei tawk in ka tha kan zuam pei u ti kha ka lo sawm duh bet. Cu vial ma lo lo se. Ah lo lo se. Se a tha thei ve. Cawl lo in ṭong thei ka si kha ka cawl hri ke. Okay, okay. Siseh, kan i lawm. Kan i lawm. Siah cun kan van peh lai i ka hin kan Dr. Charles kha vei kong kha tlawmpal te tu lio ah hin kan dothlennak hi a hong sau tikah a hramthok te khan mi tampi nih cun kum nga kum hra hmanh a rau kho ee ti kha expert pawl nih cun rak chim lamang. Atu hi kum thum kan phan i mipi tampi cu kan lung a dong cang. Patak tein lungdong mi zong an um. Ramchung lei zong lung minung tampi an lungdong, ramleng lei zong minung tampi kan dong sihmanhsehlaw ral a dih lo caah harsatnak a tongmi kha ton cuahmah a si peng ko. Hi hika hin Dr. Charles hi nanmah dothlennak ai thok ka tein nangmah na ṭuannak Khrihfabu nangmah nih na hruaimi ti ko usalaw Khrihfabu ah biatak tein Khrihfabu in hi harsat bawmhnak le cawlcanghnak ah hin aho nih hngalhpi le hngalhpi lo ti tuak lo tein kan rian a si timi lungput in biatak tein rian a ṭuanmi Khrihfabu nan si kha kan in hngalh hna i kha nan rianṭuannak kha atu hi zeidah a lawh kha tining te khan nan budget suai ning in atu hi nan kal peng maw cucun atu hi nan rian nan va ṭuannak field ah khin teh a har deuhmi a um el maw ai thleng nawngmi a um maw a ol deuh cang maw siloah budget hna tam deuh san a hau maw ti bantuk le nan rianṭuannak kong he pehtlai khan nan thok ka in atu tiang ah hin atu a donghnak lei ah hin zeidah ai dangmi na hmuhmi a um cucun hi thil hi nan Khrihfabu hna nan members hna an lung a dong maw hi ca i budget tampi nan suai nan pek lengmang ko mi hi khi nan Khrihfabu hna vuivainak hna um ve maw lungdonghnak hna um ve maw ti bantuk update rak kan pe kho law ti kha tuzan ah request tuah ka van in duh i zeicahtiah a biapi ngaingai nihin ni minung tampi kan lungdongh cuahmah tikah phaisa thawh zong hi kan van derthawm deuh cuahmah ko Kawlram pumpi in a si. Phaisa tawh kan phaisa tawh hi kan derthawm cuahmah. Cucaah cun cu chungah Khrihfabu in a cawlcangmi nan nih hna nih hin zeitluk in dah nan cawlcanghnak hi atu tiang a um tuning nan update te kha tuzan ah van kan share kho law tiah ka van in request ta. Tampi kai lawm ka he van thabik pa cun ka hen salai fok te long ka van hmuh le a voi khatnak hrawng a biak rak ngai hin very controversial crazy person a si rua ka ti le a va chim he nain a chimmi a topic ka ngaih tikah khan kan mibu nih okay kan herhmi nai zong varo ka chim kha knowledge le hngalh haumi mipi nih hngalh haumi kha a chim le kai lawm tawn ngai. Mipi nih zum le zum lo cu kanmah kan dah si le sinain very kha thoughtful information a kan pek ai ti ka ruah. Caan tampi cu personal attack zong mah he tong ngai la. Laimi kan um bal lo. Na ka zum ko seh lama pumpak zong kha tuzaan kan to ti caah hin leng ah pumpak kan hmu bal lo caah USA kan um ti nain ka van hmuh caah lunglawmhnak tampi ka nei te kha kan salai fuk te kha van chim ka duh. Cun pakhatnak ah tu na van chim cha van pa van chim cha khan atu hi kan Khrihfabu hi kan member hi an vuivai lo. Chinland Club zong a member an thawh, khua zong an thawh, Khrihfabu zong an thawh le lungthiang te chim ko atu hi tu kum hi kan ni cu vei khi kan budget hi a negative va piah la tu hi ai fiang ko le nai zong isi kan tua le kan cha chairman nih piah le piah ko seh, zeicahtiah cun ram ca pe kan tuan cu kan ti le aho man kan tha chia lo. Negative a piah ding mi kha kan thawh lo ruangah si loin kan lung a fah tuk ruangah fak tuk in kan tuannak si. Management thiam lo ngai zong ka lo ngai nain a tuk tuk lem lo ti kan ruah. Samazal saving kan neih mi kanmah le kan ri tawk kan suai ko le tahchunhnak ah tukum ah ram caah nikum he tukum he hin CNF CDF siseh cun IDP ca siseh cun adang ka van pe than ti la adang mi harsa caah hin 42 and 45% he kan income chung kan hman. Tukum zong kan hman cang kha vialte kan hman le a kap khat lei ah cun kan duh ning cu khi kan saduhthah ning cu thil a kal lomi thil tampi a um sihmanhsehlaw kan tuan khawhmi cungah kan lawm. Zeitluk in dah kan tuannak feel ah a va ṭhat ṭhat lo ti tu cu a ṭuantu le Pathian nawl kha va si kan ti le tu zong na van chim cha cun a nikum ah khan cun ral an rak zam ka sile Thantlang peng do ko si ti Falam peng le Hakha peng cu kan phan tuk lo. Thantlang peng do hi van i thok si kan ti. Thantlang peng hi ti tikah Sangau, Saiha, Farkawn area cakho cun Aizawl cun Lunglei le a minung tu cu Laimi nih cawh ko ma tu zo tung Hakha Thantlang Falam nih cawh viar ko. Khaka hrawnghrang kha a hram thok ah cun TABC kan ṭuan ṭi peng. Kanmah te ṭuan kha kan duh lo ruang cu ka rawng ah rian ṭuanmi TABC an si caah Thantlang Association of Baptist Churches nih khan an kan hruai i kan ṭuan i cu ahcun a hram a thok ni kum ah hrawng hna kan cun basic need timi tahchunhnak ah khe CI kong siseh rawl kong siseh hei ti bantuk le cun counseling program trauma an ngah viar lai caah kha vialte caah zeitindah khi an hruaitu an pastor te nih healing an tuah khawh lai timi kha kan tuah caah kan neih caah Hakha peng he Thantlang peng pastor vialte trauma counseling training zong hi voi li voi nga kan tuah piak hna le kan pek hna le tu Hakha peng HBA lamang cu cauk tiang nan chuah Reverend Dr. Lal Pek Lian nih tial le tu cauk he chuak le Thantlang peng zong kuat le rel tha ngai khi si. Lungthin damnak mipi an lungthin damnak ding hruaitu kan dam hauh caah hruaitu kha mipi thlopnak ding caah cu hna cu kan tuah. Cun a bikin kan tuahmi cu Saiha Lawngtlai Sangau Farkawn kam hrawng a ummi ralzaam vialte hna bawmh an herh. Mizo holh thiam lomi an um cun inn la kha kong ah thil dang kong ah thihnak nunnak ding caah about a chambami an um, a zaw ruangah a thi la timi an um, fa a neih le a thi deng lai sizung kalpi hau timi bantuk pawl khan um caah kha bantuk caah khan community fund kan chiah piak hna i counseling pastor panga kan chiah hna. Khan i khan va kal hnuk hna i India thong hnih India thong thum ti bantuk a hi ca thi bak lai ti si si ahcun India thong 20 in surgery tu hau ti an tuah le an van kan chim le kan member kan chim hna le member nih fangkul cio 50 cio ti bantuk an thawh le khakha nikum chungin tampi kan van tuan mi a si. Le tu khakha a tuan tu zong hong tampi cio cang ni a tha ne vei ah community fund le bawmtu an tampi cio angkalum petu facang petu nak tam chin lengmang ca tu zei kan tu lai kan ti tikah a tu i fok te van chim mi kha a education a um lo si ahcun hi kan fale hi an tlau lai kan ti caah atu hi sianginn kan thok lai kan ti tikah Mizoram deuh kha mu ram chung si loin sianginn van thoknak ding caah khuate deuh si caah building a um lo. Cucaah sihmanhsehlaw ma zeiti si paoh kan ti le Saiha hna cu anmah cozah nih khut a kan piu i NUG khan hei NUG contact an tuah hna i anmah Mizo sianginn khi pathum tiang an kai le ralzaam pohpoh kha pali in zan pakua tiang pariat tiang kha sianginn an kai kha siang kan tuah piak hna i free tein an kai. An saya te la kha an hman ding cauk hei ti bantuk kan tuah piak hna. Cun sangau hi kan tuah nain an i building um lo caan i cu Saturday lo lawng si kha extend van tuah ding kha hmaikum ah kan chun mang a si. Hmaikum lei cun kha ngakchia pawl math, science, Kawl ca, Mirang ca, cun Mizo ca cu panga cu hmaikum 2024 hin full tein free tein an cawn khawh nak ding caah tu hi khi system le a kal ning kha kan suai cu hmasa sa mah te zong kha volunteer ai pe chommi si loin ṭuan duh awk tlak in an ṭuan i an ṭuan tik zongah khi an rian cungah i zuam awk tlak an neihnak ding caah zeitindah lahkhah kong ah siseh an ṭuan duhnak kong zong kha kha tu hi suai cuahmah si i 24 hin cun tlawmte cu kan van thlen la kan ti. Cu lawng si lo cun ka le hin cun zei ti ma khi job skill kan ti hnga maw, thiam tah hei ti, chantling khu tah hei ti, cun mino pawl kha ram dawtnak kong democracy kong training ti bantuk te kha kha kan counseling pastor mi nih khan an rak tuah viar. Kha vialte kha TABC Thantlang Association Baptist Churches le Lawngtlai LEKBK pawl he khan kan tuan ti viar mi a si. Kanmah tein kan tuan mi um lo. An kan ni tu ni ti hin an ni ni than timi kan ni cu phaisa hong bawmh hna te ka si timi te kha a tlangpi van chim ka duh. Atu kan tuan mi hi kan chim lengmang. Laimi a leng Khrihfabu tu Salai Fuk te zong chim lengmang i fon du si law buli nih hin kan kan tuan khawh viar. Buli nih Champhai hrawng Falam peng lei pawl an tuan khawh viar. Khrihfabu pahra nih hin ol tuk in education he basic ni he kan tuah khawh viar. Sanan a problem zeidah si ti si ahcun an ra le bu dang dong cu an van ra le a Carson Chin Baptist Church Reverend Dr. Dr. Charlie te bu nih an tuan cang an kal diam ko. Kan kan tuan mi kan mah ta sa bak lo. Khi aho paoh tuan hna si kan ti sanga zong inn kan hlan a duhmi paoh an riak mizaw zong an riak ko. Ramdang tlungmi zong an riak ko. La a duhmi paoh na tuan u a tuan kho dingmi tahchunhnak ah dollar ting thum ting li in budget a sui kho nih kan mah bu nih kan tuan lai tiah ka ti bak hna seh kan bu nih kan ngol lan kan pek ko hna la a poi mi khum bak lo kan pek hna lai ti tikah khi control le an duhmi kan pek ko hna la sihmanhsehlaw kha ka kan kha lo tu ah Thantlang peng zong Hakha peng zong Falam peng zong atu le CTC ahcun ralzaam kha khi mah cio kan tuan le kan neihmi tangka nih thingkung kung nga cin khawh dingmi kha tu cu kung khat kan cin le cu kung cinnak ding a vawlei hmawng kan buai le tu ve ah kheuh kho ti lo. Cucaah tu zong a Laimi vialte sawm kan duhmi hna Khrihfabu vialte sawm kan duhmi hna cu ziah kan ṭuanṭi ko lo. Hruai duhmi kan hruai u kan in zulh hna lai cu. Cun ramleng i ummi khaka ralzaam ummi vialte cun ram chung i ummi cacawnnak ding caah a ol tukmi khi si. Kan bia kan ruah lo sawsawh ca khan si. Cucaah cun a poinak pakhat bik te cu tuak ko la tu CBCUSA cun CBNA Salai Fuk tein theih la Khrihfabu zan hi hrawng kan um cu. Hi Khrihfabu zan hi ummi ah hin kanmah sawksawlawng in kan ṭuan cio nain hin ni ah hin zoh ko u law caan sau a nguhmi rianṭuannak he kut in rel khawh a tlawm tuk. Kha kan raldohnak ruah lo pi ah kum kum sarih rau seh law te kum sarih in Falam peng Thantlang peng Hakha peng hrawnghrang ralzaam pawl matu peng khi cacawng lo in kum sarih um hna seh min awng hlai nih chuak tuk la cu cu kan duh piak mi si cu ca an cawn lo ahcun an fim lo ahcun kum sarih kum hra hnu ah hin a zei kan tei kho la lo. Cucaah cun fimnak a herh tuk. Khua an ruah khawh a hau, bia an khawh khawh a hau, biakhiah tikah biakhiahnak ṭha a dingmi biakhiahnak an neih khawhnak ding caah education hi biapi tuk. Cu education cu nihin ni ah pek caan na cu i kanmah Khrihfabu lawng nih kan chei bak lo. 2024 hin cun tampi hong chuak cio hna seh law van i bawmchan cio hna ti kha van duhmi si le amah belte Laimi theu cu kan zia theu cu kanmah bu nih kan thok ruangah man duh lo thei ve le anmah thok kan duh si kan pek ko hna la a duhmi paoh asinain dollar a tlawm bik tha te rian kan tuan lai i khuate Lai khuate vialte Hakha Thantlang peng Falam peng hrawnghrang ai tuan khomi khuate vialte ah education system tha te kan siam lai ti ahcun Khrihfabu pahra chuak usih. Khrihfabu pakhat nih thong 50 tho usih. Ol tukin kha kan fale kha educate kan pek khawhmi hna kha si timi te kha van chim ka duhmi cu si. Lamhai kum zong hi tuan kan i tim rih le kau do in kan tuan la kan ti le cu kau do tuannak ding caah financial resource kan har deuh. Zei ruang ti ahcun kan chim hna cha khan 42 and 45% kan hman i vei hi cu 20% cu kan hngalh bantukin 10% hi CNF ca kan pek, 5% hi 10, another 10% kha CDF ca kan pek, cun another 40 20 25% kha tu IDP siseh cun atu i mission kan tuahmi zawn ah hin kan pek. Cun CBC USA he 10% 6% kan pek ahcun 59% hi van ṭha bik a dih ko le Kan nih Khrihfabu kan hman tu 40% te ka si caah khanak ka chim duhmi ka si lo i ziah hi ramleng i a ummi a ralzammi vialte hna he a ol tuk dingmi tuan dingmi self identity le self promotion le desire timi self desire timi mah pumpak duhnak le mah pumpak uarnak le keimah tuanmi si keimah Khrihfabu si le kanmah kan i tel lo ahcun timi bantuk lungput nih hin kum hnih chung hi cu a kan hlohmi tam tuk. Cucu kan cawn duh le cawn, kan cawn duh le cawn duh lo. Kawl kawl holh ka van hlan ko la aw, nan theih tuk ko la kha. Mati tu caw tua, ti tu phaw sa timi ka si. A lung a fimmi nih cun kan miphun nihin ah sersiam khawh a si kan mino hna. A lung a fim ve lomi zei rel lomi nih khan a kan kaltak thluahmah ko la. Cucaah khate kha tlawmpal te sau dawh sual la kha vial kha van chim kai lawm. Kan i lawm tuk sau lo. Si a ṭha tuk. Pathian nih nan Khrihfabu ruahnak kau an pek hna i tu bantukin nihin ni kan ton cuahmah mi harsatnak ah hi tluk in rian nan ṭuan mi hi khuaruahhar ngaingai si. Khrihfabu cu kan tor ramleng ah a relrel cawk lo kan si cang. Fawinak chim ahcun mu CBCUSA ram chung lawng hmanh ah hin Khrihfabu 112 13 kan um. Bu dang tampi an um rih. Kan hawile dang tampi an um rih. Falam CBA Khrihfabu torlat che kan um. Cucun kha bantuk ai bu lomi amah dang te ai bumi an um rih. Khrihfabu cu kan tam ngaingai. Na ti da cha le Khrihfabu hin rianṭuan thiam usalaw zeitluk dah kan thawn hnga ti cu a fiang. Le Salai Fuk te kha hal pah bantukin van peh lawm kha kha ka van in hal duhmi cu education hi atu hi ralzaam kan si lio ah dirhmun nih a kan pek bak lomi lio ah hin atu i cacawng kho lomi kan fale hna hi atu hin a lamkip cun an i zuam. Ramchung zongah a phunphun in an i zuam. Atu bantukin hi ramleng zong an bawmtu hna zong nih an i zuam i hihi atu lio ah hin nangmah na hei ruah ve ning ah zeitindah cawlcang ah a ṭha hnga tiah na ruah? Zeicun cacawn dingmi zong hi tahchunhnak ah keimah pumpak hna cu mu capo hi capo in hi chim pah ning law keimah pumpak hna ning cun Kawlca ralkap uknak chan lio i checkbook an kan tuah piakmi Kawlca ti bantuk pathui hei ti bantuk sawsawh hna kha he tiah subject ah vai tuah i atu lio hin va cawn lem ding khan ka ruat lo. A herhmi dang kha subject zong hi kan cawn dingmi zong hi vai kan tila checkbook kan timi zong hi vulei a dawi kho deuh mi level zong in van thlen deuh i ralzam kan si ko bu zong ah khi a si khawh chung in khin ta chiat ko na chiat pet bantuk deuh khin a herh lomi tam tuk va cawn i an thluak va buaiter hlan lio cawn bantuk cawnter kha si loin atu lio te hin a herh deuhmi lawng kha cawnter i an thiam khawh nakhnga Mirang ca khi math ti bantuk pawl deuh mu a herhmi science ti bantuk pawl tu kha khi usa pek in cawnter hna hi a ṭha ti an hei ruat ve maw hi bantuk caan kar Si si si. Oh kha bantuk kong he pehtlai khan nangmah nih van kan suai noi law a herh na tim paoh kha vai ah van pe ve law ti kha ka van duh ka van request. Si a ṭha. Tlawng pakhat ka theihmi ka theihmi cu maw tlawng pakhat ka theihmi ahcun annih kha math, science, English kha an focus zet i English kha an focus zet i Chinlish an tuah tum si ding. Chinlish ma an focus zet i culen pakhat i tuna Japan i Japan i tlawng ṭhehmi Saipiu yi thawn tlawng ṭhehmi pa ta an kau Saipiu yi thu la tlan zirhter ya tile kan ram sia thawn ei in kha mai hmuan te i thil cin thiam maw kha vek te tla kha thupi culen muimiu yi tla an zirh i khi a leng i nunnak survivor hrangah kan ṭul cu tufang te ahcun tufang te ah tla cun sipuai tu na ti vek sipuai le geography zirok tla kha har deuh men thei i i culen raltlan dan ti vek tla an zirh sia nih kha i bom thu hla ti vek tla bom hi i leknak khi a puak lomi bom ti vek na hak nen suk puak ti vek kha um ṭheo su ti khi peng dang ah kha vek tete um lo ding tla an zirh cun raltlan dan ding tla an zirh cun education hi kan vun lut rel thuk lo le le cu kei a nei lo mi ka si. Kei education cu kan rel nawn lo men ding i a cem tuan tuk pang ding i kan kan i hlanlai ah ka rak ka rak ngan dai. Education is not meant to Education is not meant for escaping the dry land, but rather it is meant for fertilizing the dry and barren land tin ka rak ngan dai keimai ruahnak te si. Tu hlan kan upa pawl nih kan cathiam pawl ramleng an tlan ramleng an fe in caan ziri an rak kir nawn lo mi pawl kha poi ka ti tuk male maw. Tun Dr. Luai Hre pawl Dr. Luai Hre ti vek pawl cu Sia Aung Mang pawl maw Dr. Aung Mang pawl cun Hakha lam ah tla an um ko ding ka thei lo rua men khami pawl cu Mirang ram ah ramdang ah tlawng kai nain an zirmi rah an tlun sal. Si an nih kha an zir an nih kha an filo sang deuh si ding i kan khuatlang mi khan ei thei lo. Kan khuatlang i ei thei mi cu evangelist keimah vek phunthum hrawng ma pawl i kunya vek i barhmi longlong kha an ei thei tikah Pathian thu khal khi a pin tuk cu ku nen ku nen kan barok lo lo cu ti khi to yan ku vek khi kan se thlang cu kan theology khal to yan ku pawl nih a hi pa taksa khan i um maw um lo tla maw a tuar thei pei maw khu khan a um maw um lo ti tla zo lo in i yang vek si khal a pin pin sun hlua lo i nau pai ti tlan thi hlua lo cu tio to yan ku pawl in e doctor ngai pawl cun e thambi luai pawl nih cu kha vek min ti non lo cu an zirnak sang tikah kan taksa ton kai le kai lo kan thi tha ton kai le kai lo a kaih ding zir in si tein pek thlang cu ruangah kan nih kha sipin ei kan si tikah sinem te pawl nih kan neh non lo cumi cu kan kan Kawl ralkap pi nih cozah pi nih hi education a siatsuah tikah education a ṭhat lonak ram ah education ṭhat lonak ram uknak ṭhat lonak kan ti maw hruai dictator anashin sanit tang i tang i ummi ram ah cun pingyai kha hmaisa bik an siatsuah pingyai kha povertize an tuah pingyai kha a siat hmaisa bik cumi lo in cu an ni uknak kha rei a daih lo ding cu pingyai an siat hmaisa bik tikah pingyai a siat cun a poi bik mi cu pa ta yi hi pingyai a siat ve ten mipi pingyai kan nei lo ve ten bahu tu ta kan nei lo pingyai ke ti tikah leng lam pingyai khal maw tlawng in pingyai teng teng khal si lo bahu tu ta khal library khal pingyai tha tau si pingyai kan nei lo ve ten cu bata yi kha superstition a yu ti wa da cang bata yi kha a yu ti wa da cang tikah bata yi long kha i hope in pek theimi a cang. Kanmah milai tuala Pu Mawi Thawng kan rel i Pathian nih amah bang pin sersiam kan ti ceng a si ahcun kanmah milai in thil kan ti thei zia kha te i khami pawl kha kan hngil i nawng bawa lawng ah kha khi kan siku ing met pawl kan kan mitthlam pawl hmuahhmuah kha next life ah khan kan va kuat i a ra lai dingmi ah kan va kuat i tu kan san ah hin i beidong in kan to men kan piangthar maw ti le piangthar zet sinain kan hna ngam maw kan nun a nuam maw nuam hlah khami kha poi i tuchimnak ah i farah nan maw hnangam tak kha poi lo tun army sport la lo le USA ve kan um nan an mah zumnak te tho an nuam ok tho khi jean bong bi tlan hruk lo t-shirt tlan hruk lo modern world nih kha a influence thei lo ti tu i kan san pawl nih kha yang man nih influence thei lo kha vek le kan si ceng lo kan nih kha i kan nih kha beidong pit to pa eh kan thi hnu le kan nuam ning ti long long kha si yang a ti le pi ngai kan nei lo tikah tuni kan ralkap uknak tla kha thleng awk thei in kan ruat lo. Si pi ngai kan nei lo cun kan khuatlang ah in hruaitu pawl tla khi ca an thiam ve tein duh tawk in bum thlang. Culen duh tawk in bum i cun ngai kan nei lo tikah politics ah khan kan tel ban nawn lo. USA kan thleng i politics ah kan tel ban nawn lo i yang si kan tuah ti le politics thawn a bang awk mi ba ta yi ah kan buai la la. Ti khami ba ta yi ah to kham tete kan ngah. Tio to kham tete kan ngah i power kan ngah. Power kan ngah i kan hak lai kan mang lai. E e ka pa ka pa te sana maw biakinn an buai thu in sim ṭheo meeting ah buainak vek um kha biakinn tlan khar Baptist biakinn pi maw an khar vek kha um i yang ruang an an buainak hi a thupi zat si ding tin ka rak ruat ṭheo. hi ve kan buai cu thil pipa si ding ka ti. Liang si ding ka upa nu ka thei cu pulpit cu awk men rak si cu. Pulpit cu awk men an rak buai. Cu ka upa hnu ahcun aw fala cu awk hi thawi awk pawl zuri pawl hmang ka respect sawn thlang cu. Ya tile pulpit cu awk i buai ding cun a va mawi lo ve ti aw. Pulpit thianghlim cu awk i buai a mawi lo lo lo. Khakha pi ngei kan nei lo rua si. E zong khalin pi ngai kan nei lo tikah kan nih kha himi biakinn tiah kha kan tai ah tokham kan ngahnak ding tiah kan tai ah phunhra ong lo khalin khatawk hmun ahcun nei ngai ye tuah thei ve thlang cu lumiu ye che le thei thlang cu vek si tikah i tuni siapa nih a run rel vekin maw Dr. Charles nih a rel vekin i kawhhran tampi um kawhhran ah poisa tam bik si kan Laimi cu poisa kan siannak bik hi kawhhran a si. Pingyai hrangah kut kutdawh in dir an siang lo ding. Eh mission hrangah te lo siang ning ya tile vanram i sui lukhum i thawn in met lung pek mi kan si. Khakha evangelist phunthum ong pawl i kun ya vek in bar lo mi theology mo eh kunen kha kha in bak in rak bar mi i sui lukhum met lung met lung timi thinlung put nei kha Pathian hmaika thil mawi si cuang lo cu beiseinak nei ruang i thil ṭha tuah kha thil ṭha si lo virtue si thei lo virtue ngah duh noble su ngah duh ruang thil ṭha tuah kha noble a si thei lo ignoble a si a noble thei lo cu vek kha kan si tikah i kan khuaruahnak hrimhrim khalah ziang ziang khalah a siatsuah i Curuangah tu hi zirnak hi pinyayi hi kei cu thupi bik ah ka rel i tu kan putan sui tla kha phunli hi pa te si cu maw tu kan min ong hlai te yang si cu ka thei lo i phun yiat a si le si lo cu ka thei lo nan phun yiat an va si khal le education system ṭhalo tikah cun i Mizo khuatlang le kan i Chin khuatlang kan kan rel si le Mizo pawl khi i bata yi in khi ram an nor thei. Bata yi in zahau tlang tluan ta nor thei cu. Zahau le simlam a nor a nor nih thei cu. Presbyterian Methodist pawl an nih cu bata yi in an lungrual hna an ṭuan tlang thei. Kan nih Chin peng cu Jesuh ruangah kan ṭhenṭhek. Jesuh ruangah kan ṭhenṭhek sawn tikah Jesuh hmai song um tuk. Tu hi siapai rel vekin hi Dr. Charles Paul i rak tuah bang si an kene kan pal khi an kene an rak um zau tikah kha an dungtun men ti ve kha si. Kan thinlung put a te nau tuk. Hi mi thawn hi Jesuh tong ding te hi hmaisong um lo ma si. Kha ve kha kan ruat lo. Kan nih kan ruat mi cu kan hmu ban lo. Kan nih kan ruat mi cu vanram i sui lukhum longlong kha si. Kawl pawl thlarau kha khi ngaphe lam i poisa tampi kuat maw. Kha kha thil mawi a si lo. Charity begins at home. Tio kanmah innsungsang ah i charity bawmhnak kan tuah ta loin venghnen pa kan tuah si le cu Farasi kan si. Meti hoktar lar duh men kan si. I ngaphe lam ah kan poisa khoi tluk in tam a feh zo maw ruat nik u anmah le kan hua an thlarau le kan duh timi kha a sullam nam lo Kawl pawl le kan hua an thlarau le kan duh awk ter kha miti awk ter kan si. Pathian hmai kha sunglam nun zohtu Jesuh hrangah cun maw Jesuh kha Farasi pawl le zo si ṭhim kha sakhaw biaknak nei lo maw Judah mi si lo Judaism biaknak thlun lo tu kha Samaria pa kha ṭhim daih cu. Siang kan nih cu kan nih cu kan sunglam khi kan hmaisong lo. A lenglam mawinak lawnglawng khi kan uar. Lenglam mawinak kan uar tuk tikah ngaphe lam ah kan va tuah ciamco. A lenglam ah kan va tuah ciamco i kanmah sung hitin ka rel duh. Pathian nih Kingdom of God timi kha Pathian nih ram karhzai dingin Chinmi pawl hna kan ṭuan sungah Pathian nih in pekmi kan Lairam a zup deuhdeuh. Kan ruat thiam a ṭul. Lettuih cia in kan nung pei u. Lettuih cia loin kan nung a si le cu Farasi, modern Farasi kan si, santhar Farasi kan si. E, cuṭumnak ah Farasi tu vun rel in, sungthu lengmawi thu vun rel in, e, kan Laimi pawl cu hei dam maw fuk te, e, Pathian zaangfahnak ka dam, pa zara ka dam, nang nang te dam, ai pa zara ka dam ve, ti, ai sile maw sun ṭha, kan ti awk le kha ṭha. Cu lo i, e pa zara ka dam, Pathian zara ka dam, ti tawk fang. E, ziang tin si, kan Falam ralkap pawl te zia kan bang, ti sala. khalam pat ai sa ma ke ai Falam pawl cu ka fi tuk te khat lam pat CNA pawl te yang CNA ai fi tuk mi tawk fang a hmaisa le Pathian zang ah fa na ka dam ti cumi na Pathian zang fa nang na dam i CNA soisel theinak ding maw Hakha pawl soisel theinak ding ah maw damnak lo pek Falam pawl soisel theinak ding ah maw damnak lo pek khami kha si tu tung lo me nu la te nan soisel duh le tio Pathian zaangfahnak cu e khai ti ti lo in dam maw dam he to he he Hakha pawl kan soisel ke unau ra me nu la pawl kan soisel ra to ti me nu la dam maw ti dam Pathian zaangfahnak ka dam ti hnu i mawi lo tuk tuk kan tong cu lo le zu zu e zu in wine ti vek ah zu wine ti vek ah maw pala thu sex thu ke bak tak tak an rel the in Pathian thun lut nga pang le ai zu in lai Pathian thu rel tha ti tial ai zu in lai Pathian thu rel lo kei cu ka Pathian ka phatsat thei lo ti vek le maw Pathian zum dak pawl ziang tin kan nung ti le cu kan ni cu hell ram zin khi nuam kan ti tuk kan duh tuk asinain a hell ram kan ṭih kei cu hell ram ka ṭih lo asinain hell ram zin khi hell ram zin tin ka khal ka hmu lo milai pawl kan stress kan relief release nak kha a phunphun in kan tuah hrekhat pawl le raja an hmu tio biakinn ah tla raja an keng hrekhat pawl kun pawng thawn a phunphun si ko i hrekhat pawl meditation in a poinak um lo hrekhat pawl party a poi ka ti lo I don't care mah duhnak feh ko asinain i kan fehnak zin cu kan nuam zet nain a hell ram kha kan hua lala mi kha kanmah le kanmah conflict a um Cun ka ti tikah zutama pawl lawng si loin i kan upa hruaitu pawl tla keimah sin thong kei cu ka lo in khan ziang hmanh nih in tluk siat in sia suah thei lo ding corruption timi ka sungah um thei lo ziang ah tile sung thu leng mawi ka si cu nothing can corrupt me nothing can corrupt me because I'm a hypocrite ka lo ti ding ma sung thu leng mawi ka si Pharisee ka si ziang hmanh in tluk ter siat ter thei nawn lo e pawl te ka si E tun amah khan ngam mi cu kan khawtlang hmin in Chin hmin in poisa ka ei ruk dah lo i ka ei ruk dah lo ding timi cu tan ri tha ka chia ngam maw ka dih maw thukhamnak ka lo pek thei cun e Pathian hmin in poisa ka ei ruk lo ding timi kha ka lo sim ngam Cuvek si a zumtu a piangthar pawl sawnsawn nih khi an ei ruk ngam tukmi kha ka mang bang. E Chin ram hrang i hna ṭuan ti awk pawl nih an ei ruk ngam tukmi kha ka mang bang. Tu hlan ah Hakha lam pawl nih Pu Zing cungah soiseltu tampi an um i ti kha hlan lai an rak soisel i asinain i hrekhat i Pu Zing Cung kha i amah ṭuan hlan i ta pawl si corruption um ti ve khan ti i Pu Zing Cung ka zoh i Pu Lian Luai tla ka zoh i an soisel ve ve mi maw Falam lam ta ta Hakha lam ta ta kan ching mi Pu Lian Luai tla ma nge nei ti ka thei lo e Pu Zing Cung khal an soisel ko Pu Lian Luai kan soisel ko ma nge nei lo ma nge nei lo tikah an soisel mi paisa ei ruk pawl kha malte cu i ruat ding a um thuṭhimnak ah mipa pawl i Success timi hlawhtlinnak minthannak kan duh bikmi cu sumpai kan duhmi power si tio power sumpai pawl sumpai kan neta bik kan goal cu sex a si khami kha turit nga pawl i relmi si maw i leilung tlun i i sipuai pi nga shin pawl an tungtat maw an zoh dan ah khan kan neta bik ah cu sex a si a tlangpi thu in maw mi tlangpi thu in chan Pu Lian Luai le Pu Zing Cung pawl khi mei ngen nei lo tikah mei nge nei pawl an um a si le cu kha pawl kha rintlak an si lo ti kan thei a ṭha zo ve kan si kha le kan khuatlang mi si kha le kanmah kan Falam lam pawl nih kan CNDF ah khavek hruaitu an um si le CNA a hruaitu um si le kha pawl kha ralring ei ruk thei an si ya tile mayenge nei hnu hnu cun mayenge mayenge ni sui thi du cun cem si ko cu si lo maw cu vek tete kha mayenge kan ralbawi le kan upa hruaitu mayenge nei pawl kha zaangfah ten hi pawl hi i kan social punishment la kan tuah ṭul cu vek tete kha i kei cun i mipi lam ah hi vek tla kha education in ka lak ve keimah ahcun maw cu ruangah hi vek kha nei zet in mi khi kan an nun khi kan judge ding Bawi Jesuh nih zohman judge la tina ani khal mi judge thatho asina a judge mi pawl khi zo la a judge mi ah khin I amah Israel mi pawl a hum lo. Amah Israel mi pawl si a ṭhuat. Culen mipi hmai i maw mi ropi an si ruangah angki uniform tumpi an hruk ruangah maw Farasi cathiam phun sang an si ruangah Sadusi pawl a a care lo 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 a ṭhuat hlua lo. Khakha Bawi Jesuh kha mi judge hlah ti nain amah cun a judge i a judge dan kha zoh hnik u. Tio cu vekin tu tlang ah tla upa tla kan soisel pupau men ding khal a si lo. E le tui kan theimi pawl kha social punishment pek ding si ko. Kan hum a si le kan khawtlang a top sin sin kan hum a si le an diaper ah kan cang si mai. An diaper a tam deuh deuh si le diaper a tam deuh deuh na na cun a thu deuh deuh ding kan khawtlang kha. Cumi kha i i logical rationalize in khat rational in ka ti pe chu ti sullam nei zetin mi kha soisel pe u. Culen in ti theo mi nih fukte nang kha i Pathian na tuan pawl tla kha soisel a nang a Pathian i hril mi an si in ti maw i Pathian i thu ro thlak la la mu chu ka thei lo maw sinan i vote in kan thlak tho chu ti biakinn ah khal si Pathian i hril mi kan ti theo chu ti mah le mah hril min tampi evangelist la su tlangpi thun tio e cu cu evangelist la mi ṭha an um ko e bidik an um ko e cu an zaten ka ti lo maw e culen khami ah khan kan thei dingah in ti theo i asile mi soisel hlah anmah le Pathian karlak in ti ceng asile ziangah na veng hnen nu na thlawi nu na soisel rero si lo maw amah le Pathian karlak kan ti thei lo cu kan ngam lo mi kha khami mes Pathian nih in vuak ding tin kha in hring tio thuthlung hlun thawn in hring thuthlung hlun ah Isaiah mu zosta ka thei nawn lo kha ama na hak soisel tu pawl sabam a de ter kha mo khami in kha in bum ring ring khami thawn kha in bum in hring ring ring e anma nga lo ta lo lo ne nga pio ta lo lo timi kha an duh tuk ruangah kha i khami an duh tuk ruangah kha in bum ring khami kha mino pawl Old Testament ah khan tang nawn hlah usih mino pawl kha Old Testament in ter lo le maw generation tla ṭha cuang lo ding e Christian bal ti vek kha si lo e reform ma tul tio RC sin kan reform tio Protestant reform a tul kan Lairam ah cu kan tul mi cu rebirth a tul renaissance kan tul khi Europe i renaissance no rebirth a thar in hring sal a tul e a thar hring sal kan ti tikah upa pawl tla thar in kan hring sal tul kan ti thei lo khale kan zuam pei u kan ni i kan education system i kan sung i um zomi kha kan nau le pawl kha pengkhat le pengkhat khawdoknak kha pe nuan lo sila ti pe nawn lo u sila alai in fe sila tu alai fe hi Falam le Hakha karlak i alai fe hi zin a lawng tuk sa ko ra fe ve u a lawng tuk a sir ha minung khat tuk minung tam ka hmu lo alai ah fe nuam tuk so ra fe ve u ti kha mino pawl ka lo som du Old Testament kha hlon u na Old Testament kha hlon u ka ti te history background a thalo ka ti lo Old Testament kha khami lungput pi khan fe pi lo in New Testament ah Jesu in Judah mi le Gentile mi ṭhennak kha amah nih a thisen in ti a phiat fai zo. Curuangah Judah mi Gentile mi um lo. Tui kan kan Falam le Hakha um dan khi zo la Judah le Muslim tluk dik dik ve khe bang ṭheo. Kan extreme tuk. Curuang himi hi kan fa le kan mino pawl sannak hin pe lo dingin upa pawl tu i hruaitu pawl nih in zuampi u. Nanmah in zuampi lo le mipi cu nan thlun kan lo thlun thotho ding ruangah kha nanmah kha i tu nanmah ka ti tikah tu Vauruang upa pawl lawng si loin tu i CNA CNF upa pawl le CNDF upa pawl nan thinlung nan atta ego pi kha malte show in ti nan ego pi kha show in i pumkhat dan ding kha in ruat pi ula culen mipi hrangah i hmailam caan ah education khal sisela kutkai tlang in hna kan tuan tlang thei ding i nei ngai in kan tuah thei lo asile khal ba ta in thok u Dr. Charles nangmah isin thok in na pastor tuan pi pawl kha si yung ten tau tu mola i ya de le amoi lo tuk i nei ngai yi pum khat lo chu zia um lai lu miu yi pum khat thei lo kha zia um lai i employment pakhat maw boss pakhat Pathian pakhat tang i hnaṭuan tlang rem awk lo timi kha ngai nuam lo tuk timi kha i nangmah khalin tu in na feel mi si cumi kha ka lo run sawm ve duh. Sorry sau tuk pang le. Tha ko tha ko. Kan i lawm. Tha tuk na bia ngaih cu a nuam bak ko. I si lawmnak tampi kan nei. Le update pakhat kan nei le update nei mi nan um ve si le van chim ve lo nan neih lo si ti awk tha lo. I ka hin ngun uk ti hnam dollar 100 thil lum ca na van kuat mi kha a lut ko. Ti kha ka van then duh mi si kan i lawm tuk. I zun hnih cu cawk khawh ko la zumhnak ka nei le thil man zong cu kai thei tuk lo kai he. Sina minung pan zun hnih cawk khawh cu minung pahnih kan ralkap tuten khuasik chungah lum tein na chiah hna ti kha rak ruah ding si. Cucu i lawmh awk si. Zeicahtiah kanmah lawng pi angki leng ṭha ṭha i ei i lum ngai i khua van si tik i lum ngai i um i kan unau simi kanmah ca i kanmah aiawh in miphun ca rian a ṭuanmi ramtang i khuasik i an um dingmi kha kan mitthlam ah cuang selaw tampi ca kan cawk khawh lo zongah minung pakhat cio kan hrawm hna si ahcun ai daih ko la ti kha ruat hna usih mu. Si ahcun a dang um lo ti um rih lo si ahcun kan i lawm i hika han tuzan ah van tenh ta rih usih law caan kan nei rih i ka hin Dr. Charles ka van sawm ta rih lai i tu lio ah vawlei pumpi kan buai cuahmah ko caah khan news bantukin tlawmpal te update van kan tuah ve selaw tu ah Israel le Hamas an i tuknak kong US zong Syria te hna US nih bom a van thlak ve tikah a cheu nih cun ai pehtlai ko an ti cheu nih cun US nih ai pehtlai lo hnan kan hnawh caah khan kan kahmi hna si an ti i zei si poah ah nihin ni ah hin thindomh in kan um zeicahtiah phunphun in kenkip in an zuang sual in fak tuk in vulei ah hin raldohnak chuak sual lai maw ti zong hi ruah awk a um i zei si poah ah kha hin Dr. Charles nih tu lio i a cangmi kong he pehtlai in amah nih a ruah tawk a hmuh tawk chim awk ṭha timi van kan chim ve ta selaw ti kha ka van in sawm ṭhan. Tampi kai lawm pu host si online zong in kan pa le zong in chim pa lengmang i news rel khom ni cu kan theih lengmang ko lai i atu lio ah kan van fian ding mi cu Israel le Hamas Hamas cu terrorist bantuk an si i very extremist an si i khi an biaknak hmang in huatnak in Israel huatnak in an biaknak an hman i mi a that mi khan si i kha a dirhtu pa Hamas a rak dirhtu pa fapa zong atu US ah phan nai zong Fox News ah interview an tuah ko kha a pa le pawl kal ning a duh bak lo le kha ca hi terrorist pawl nih khan an tuahmi si hi lakah aho dah van i tenh ti ahcun Palestinian minung pawl khan van i tenh. Cucaah kan hngalh peng dingmi cu Laimi kan si ah Israel mi hi Khrihfa kan si ah aw Israel hi Pathian miphun thim i ti lawng in zoh awk a ṭha lo. Palestinian pawl hi kan hngalh dingmi cu kanmah Laimi bantukin anmah te zalong tein i uknak, an biaknak zalong tein biaknak, cun anmah kong anmah i ceihnak an duh pengmi an si. Kha ca khan hi a duh pengmi an si. Israel he hin an i zuam peng i two state ram hnih zong um khawh an duh kan um khawh lo zong si le Israel kut tangah Israel mipa le Palestinian mipa kha zakhat ah zakhat kan raih ai khat lai tiah an faih ve. Solai lakah poimi cu Hamas khan van i tenh ko cu. 2006 ah Gaza khan Israel ralkap an chuak le kum hnih caan an pek hna le an i thim le mah Hamas nih a tei hna. Cu hnu 2008 hnu in khaka Gaza zong ah vanlawng siseh tinbaw siseh thil a lut chuak vialte zong kha Israel pawl nih an phih viar an check viar a ruang cu terrorist an si ta an kan hloh lan ti atu khoi kum 15 rauh hnu ah cun an van hloh taktak hna le atu lio i an i tukmi a poi bik mi cu Hamas pawl hi an ni cu Palestinian mipi tampi Palestine pawl mipi tampi thi hi an zei a poi lo. Israel nih politic in ka van chim la mu biaknak mi si loin Israel nih tam deuh a thah hna paoh si ahcun annih cu an i nuam. A ruang Israel a sual an ti lai i UN le vawlei pi ah anmah nih khakha politic platform in kan tuah lai ti kha an ṭai kan si. Cucaah atu an hruaitu pawl meeting an tuahnak cu sizung tang bak ah si cu. Le keimah nih cun zakhat ka ti si lo nain mainstream media nih an chimmi ka cu kha pin hlei kha zum awk hlei um lo zum lo awk hlei um lo sizung tang hei ti sianginn tang ah khan office bak an chiah kha ka zawn kha Israel nih a theih le van ka ah le sizung vialte kha thah a hau kha bantuk a si cun mipi lakah khua an sa hoi mipi lakah an vai tanh hoi cun mino deuh atu kan chim chan siang kai lo hrut deuh mi kha he tiah kha avei a sual tukmi ruahnak khan rak pek hna. Cucaah cun hi ruang ah hong chuakmi si tikah atu Israel zong nih hin ai harnak tampi um. Zei ruang dah Israel nih atu hi Hamas hi a ci ka hmih lai ti nain nizan le tini ah khan cun a va lut an vawlei kua cun an lungkua vialte kha a va hrawh a chuak ṭhan. Zei ruang ah dah Gaza an um duh lo ti si ahcun pakhatnak ah vei kha kidnap khi lai holh zei kan ti hnga hme pian pe sui ti ka kawl cu ka thei lo le an tlaihmi hna Israel mi ah khan ngakchia zong nih tel ngakchia lawng si lo ah a chuak ka mi nih tel dih cu kha pawl kong khan an ruat pahnihnak ah va luh hnawh i va um si ahcun ramdang tampi nih phundang kan ruat ti an lut duh rih lo atu an hngah saling a si sinain an lungkua tampi cu an va hrawh cun vanlawng in tampi can cheih ve anmah Palestine nih health ministry nih cun minung thong sarih an thi cang tiah ti a hmaan ko men lai sihmanhsehlaw Israel nih a target tikah kha Hamas pawl umnak hmun kha target bak ko asinain Hamas pawl umnak hmun ah mipi kha Hamas nih an umter ve hna tikah cun thi lawk bak kha ṭha lo cucu ni nih an thahmi a vei ah a hong cangmi an tuahmi si le Israel hi ni nizan zong humanitarian aid kong ah nihin ah UN nih resolution khan pass ko khakha cu um ko rih seh khi bawmhnak um ko lai nain Israel nih hin a lung a dong bak lai lo cun Israel hi US nih a dirpi US nih a dirpi tikah US a dirpi tikah hin Khrihfa ram le Jesuh Khrih chuahnak ram a si ti sawsawh lawng a si lo politics a kal zungzal Israel ram hi ṭha te a dirpi a control ahcun Middle East vialte khi politic ahcun democracy politics zong ah tangka nawlngeihnak power money power cun atu i pathui kan ti hnga te ram hun kha ai telmi a si cucaah cun Israel ka ṭha tein democracy ram tein American nih ka dir a dirter si ahcun Middle East vialte kha control khawh viar cu Middle East vialte kha a daih si si ahcun US economy kha extend an tula le khi vawleipi tiang kha kha US cu an i tinhmi si zungzal cucaah tu ah Egypt le US an i daw tuk Saudi le US i dawt an i thok thluahmah cun Arab cheukhat pawl zong kha US he an tlam a tling thluahmah cu tikah cun Hamas cu Israel nih meithal bawmh eh Iran nih meithal bawmh mi hna seh le Iran nih an taw sawh hna Russia nih Iran a taw sawh ve Taluk cu ai thlak huam hua lo buai seh ti an duh cucaah tu i Hamas pawl hi zoh sawh lawng zoh si ahcun Taluk nih America ai thlak lo si ahcun NATO na thlak lo i Europe an i thlak lo ahcun Taluk nih hin Taiwan he duhtawk na tuah lai Russia nih hin Ukraine lawng salo a pawngkam pawl kha duhtawk na tuah hna lai kha caah American kha an i thlak le Israel le a fak tuk nan ṭang le timi vialte kha zeidang zeidang nak sinak si loin Russia te Taluk te Iran te pawl nih vawlei cungah hin duh paoh in ram fami kha tuah a ngah lo ti kha vei ah khi dar khing hei tum hnawh mi hna khi si cucaah cu tu ah US zong sia atu Europe zong tampi an timbo an ti lawng hei ti an worship hei ti pawl kha kuat an tim cang i Gaza minung lam tu cu tampi an thi ko lai asinain Israel ai ngol la lo Hamas te te le chaih lai US zong nih thlauh lai lo Europe zong nih a thlauh tuk lai lo eh cu phunphai sin ti ko lai nain an chaih lai zeruang ti ahcun vei kha hi i Hamas nih kha vialte Israel a tuah tomi kha um sawsawh um si si ahcun vawlei cung i peace global peace timi kha terrorist le communist le Russia bantuk dictator nih duh paoh in an tuah lai ti kha an ave an ruah caah nihin ni ah Israel zong hi lam tampi a kap tampi an dirpinak a si. Cun Iran cu zir tuk le atu i avei an roka vialte cu Iran ta sa ko chim hau lo direct in an pek na tinak cu tat te um lo nain indirect cun Iran ta sa ko ti kha US intelligence service zong nih khan an zummi cu si le nai Syria le Syria ka nai ah khan nizan ah khan Iraq ah khan Syria khan Iran he ai pehtlaimi hmunhma pakhat sakhan pakhat kha US nih a kah zei ruang ti ahcun Syria le Iraq i ummi US US sakhan kha darung in an van kah. Laimi lebang cu darung in bom thlak lawng si kho ani cu salo a bom ma khan darung ai tel kha kha darung bok hong zuang le a cungah khan tampi an thlak manh le kha caah khan Iran man si ho ti dan si ti khan hngal lo le kha tu kha cu US nih an hei kah sawh ko sihmanhsehlaw Israel hi US le Europe nih tampi an dirpi ko lai. Gaza hi atu ni 21 si cang i hi hnu thlan hi an dir lo si ahcun mipi hi tlawm bik keimah ka zumhnak ah siseh analysis pawl an chimnak ah siseh thong 30 thong 50 kar mipi an thi lai. Hamas pawl zong tu thimi tampi an um, an bawi zong tampi an thi. Zei caah mipi lakah khua an sak caah hin le Israel he tampi cu a min khi mipi nih cun an chiat ngai lai asinatein an doh ko lai. Cun Taluk le Russia cu an i thlak bak la lo. Gaza minung zeitluk an thi zongah an zei poi lo. Taluk le Russia cu Iran zong cun Israel minung zeitluk an thi zongah an zei poi lo. American hi buai khawh chung buai se an ti i kan president le congress pawl he lungfak lumu fak viar an um hna si ti kha an ti. Chim duhmi cu politic game ah khan kan um ko cu. Capo i kan rak chim tawnmi lungkua ah chiandeih pahnih an i seh le cu lungkua mi hngerhte pawl kha an lamh pah hna le hngerhte he tam tuk an thi ti si cu anmah chiandeih kha an i tei lo. Cu ve bantukin vawleicung politics kha US le Tuluk le Russia le Iran kha an i phomhnak ding caah khan thil hong cangmi si le tu tiang zong an i thlak ngam lo. Cun hmailei zong ah Taluk zong Russia zong ai thlak ngam la lo. Israel nih cun a va lut lai, lungkua pawl inn pawl a va hrawh lai, nizan zong a ṭheng lut kha a kir ṭhan lai. Khi va luh i a rampi va lak i khaka va um hnawh tu kha cu Israel nih an duh tuk rih lo. A ruang cu khi nangan taka vawlei pumpi i bia kha tam tuk lai an ti caah. Sihmanhsehlaw ka zumhnak ah an tu an chim ning zong ah Israel pawl an ralkap bawi chim ning zong an dai lai lo, an ṭhuat thluahmah ko lai. Cu tikah kan nih nih kan hngalh ve dingmi cu Hamas pawl ruahnak hi a ngaitu nih kan i cawn awk a si. Hamas pawl i an lungput ruangah atu i Palestine minung hi a thongthong an thi cang. Cucu zeidah a si? Tu zong a fuk te van chimmi kha anmah pumpak agenda, anmah pumpak duhnak le anmah pumpak mihuatnak kha an hman le mipi kha shell timi i khamnak ah an hman i cucu poi cemmi si. Cucaah kan ram ral dohnak zong ah hin CNF si zong CDF kan si zong ah ka ral kan doh tikah kha bantuk kan tuah tikah mipi kha atu bantukin kanmah personal agenda kan kalpi sual si ahcun ṭih a nung ngai lengmang mi a si ti zong kha van pehpar ka duhmi si. Le Israel cu a phomh cuahmah ko lai. Cucaah kan hngalh dingmi cu Hamas le Israel in do ti kha ruat hna usih law Palestinian a thimi pawl hi Muslim an si ko nain minung cio cio kan si. Anmah nih zeihmanh an hngalhmi um lo. Annih ca tu ah hin cun he ti zong ah thla campiak ve hna usih law. Sinain Hamas hi cu an cin pi lo ahcun US zong nih Al Qaeda kha ṭhuat hna le caan tampi cu an dai. ISIS an hong chuak le ṭhuat hna le an dai. Atu Hamas an hong chuak ṭhan le US nih tampi a thli thup in kan theih khawhmi cu a tlawm tuk. US CIA le ralkap nih hin Israel he kan hngalh khawh lomi classify ti an timi president le hrawnghrang lawnglang nih an theihmi meithal thil tuk tak an bawmhmi hna tam tuk. Palestinian minung thah duh a si lo. Hamas khi a cihmih he Israel nak US nih duh dohmi a si. Le khakha atu lio i Israel dang i cam cu caah kan kan pal lo dingmi cu biaknak ral a si lo, Muslim le Khrihfa i doh a si lo. Israel ram te hna cu Khrihfa mi cu an tlawm ti cu Judaism lawng ti khan si ko cu. Cucaah cun biaknak ral i doh si lo tu cu extremist misual pawl, Muslim zongah misual pawl, min awng hlai bantuk minung pawl nih Israel kha khuai ve kha khuai bu kha a tawn va suah sual le khuai kha vak sel khuapi vialte seh hna seh ti khan timi si timi te kha sau deuh tein ka van chim. Tampi ka lawm. Kan i lawm tuk, tha tuk. Tu lio ah cun duh zong duh lo zong ah kan theih a herhmi zong si, kan theih duhmi zong si. I zei kan ti la khi bia nem deuh le cucun capo bantuk a lo nain ngakchia biahal in ngakchia biaruah in kan ti ko lai. Vawleicung ralpi pathumnak kan ti lengmang mi hi World War III ti hi a min cu kan chim lengmang, a chuak chun lai maw kan ti, a phunphun in World War One an ti, two an ti le three cu a tang bantuk ah kan i chiah. Sia mahi World War III kan timi hi zei bantuk a si ah khan dah World War III a si tiah kan tahfung a si hnga? Zei ram le zei ram le zei ram le ti bantuk an i tuk ah hin dah World War III hi zeidah kan tahfung si hnga? Expert pawl nih teh zei hi dah World War III an timi hi si hnga ti khi nan ruahnak nan pahnih nan van ka chim tuah la. Le slide fuk te ka van nangmah van chim hmasa law. Vawlei cungah buai lengmang ral cu ram khat ram khat i do a si i atu ah hin Kawlram ah ramchung ral fak ngaingai in kan ton bal lomi tiang in ramchung ah ral kan tu, kan i do cuahmah. Ukraine le Russia an i tu cuahmah. Atu ah Hamas le Israel an i tu cuahmah. A dang zong an i hrocer, a phunphun in an um. Tuluk nih Taiwan zong a herh ahcun ka lak la ka tuk la ti lengmang bantuk a phunphun kan um le hihi World War III kan timi khi zei bantuk level kan phak ah kan dah e World War III si cang ti hi kan hei ti hnga timi hi nan hei ruat ve dek maw ka hngal lo. Cucu vaya mah le ruahnak cio Salai Fukte nangmah nih van kan peh piak law. Si one le two le one le two tla kha an ret mi kha ziang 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 mi tahfung in an ret ka thei lo i maw. Ziang ah ti le BC sin kha leilung pumpi an thado rero cu. Leilung pumpi thadok rero i one le two le three ding in cu meithal um hnu ah one tin an kau maw two tin an kau maw three ding in te nuclear a ra ding i nuclear do awk ah one a si lala ding cu te. Curuah ral do cu a um ringring. Tu hlan ihsin World, World War, War kha cu um cia ringring mi si. Eh, yang lo si do awk timi kha a hrimhrim ah da kan do awk mi power rua cu te power duh rua kan do awk mi cu ram khat le ram khat. Cumi ruangah eh khimi ne yang ha kha nature selection maw as tin maw kan ti ding tu kan ril rong rua ral kan do mi si lo cu. Rong rua ei ding kan nei lo rua ral kan do si lo. Khi minung i a ṭah si mi uk duhnak power culen duhhamnak pawl ruangah si ko i cu ruangah himi cu keimah ahcun ti milai hi kan lungfim vivo ding ka zum cu ka rak ruat cu hitin buai ding hi ka zum ban lo. Eh khami Kawlram ana ting lai tla ka van pe sa lo lo le ka rual pa nih tok eh sandan pia kha tok fang an kap ding an kap zik lo e tu sana cun ka ti ah minung minung hi milai kan si thei rih lo ah kan kan ruahnak khi ah ramsa ihsin evolution kan rel men le cu ramsa ihsin kan evolve kan ti men ding kan evolve si lo le tla kan thluak evolve kan rel ding Christian taingwang sirwa thluak evolve da la khi kan ni kha dunglet hoi in tu bai te ah confuse fuk ni arun post mo Confucius along confuse fuk ni war thu hla really we human beings are evolving backward rather too quickly kan kan lungfimnak hi a ṭum suk rang tuk luar ban lo le rin rin ai in a rang tuk deuh i hi lawm ah min kan thluak khi ṭhat lo lam ah feh chih khi ka mang bang. Curuangah hi hi ralbawi tla khi kan zoh a si le putar pawl thih hlan te i history ngan duh pawl maw mi thisen i history ngan duh mai thisen sok siam cuang lo mi thisen i history ngan duh pawl ruangah si himi hi war hi hlawknak a um lo khoi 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 thok man hlawknak um lo i a poi bik mi cu tui siangpai rel ding Palestinian pawl kha i zaangfak an um zet tu ah Judaism na ṭan sorry Judah pawl na ṭan maw Israel na ṭan maw ṭan e yang ah tile political in kan nai bik democracy maw democracy an si ve tikah i kan hrangah cu an riamal deuh bik cu sinan i an tuahmi kha a pin tuk deuh khami kha an ralring deuh ding kha ka duhsak ya tile democracy pi nih kha vek an tuah ding kha ka duhsak lo tu i a rel vekin sinan khatlam pawl le human shield an hmang tikah himi thu ah hin har zet a har zet si tikah tui sia pai rel ven ka tho khan luta chin sa na hmun thlacam sak thei thei thlacam sak ding mi da pu thei thei mi da pu ding e culoin diriam lam kha kha vek lungput kan nei sile mi nong hlai kan si timi kha himi i tadia ka ba sin a cang le cang lo ding cu kei cu ka zum ban lo nain hi ti vek a cang tikah ka rel ngam lo sinan hrekhan nih cu Bible thawn a Bible kim nih Bible kan kim tir tum tuk minung nih khi minung nih Bible kir tir teng teng khi kan tum e World War One ah tla kha two ah kha se Bible thawn kai an ti an an rak ti zau ding caan a cem ding culen kha bawi kan theih ding ah Bawi Jesu san ah tla kha san a nai zo an ti i cu tikah Bawi Jesu san kha kum thong hnih rei zo tikah kum thong hnih in Bawi Jesu san hnak in tu hi san a nai sin sin si lo maw tu nang le kei kan tong rero i tuan kan thok hnak in nang le kei kan thi a nai cumi si ko curuangah san timi cu a kir sal lo ding e san minung i fimnak hi minung i lungfimnak hi hi tipil ling le na kir sal mi ka mang bang rori curuangah kei tla cu Muslim ram hman hi technology nih an lungfim vivo ding tin ka zum cu Green Prince ti vek kha ka rak zoh dai kha Muslim pa jihad bawi kaung zong i fapa kha Israel nih an kai kum reipi Israel thonginn sungah mirang ca siar i mirang tarin sa siar i mirang ca lila thiam i khami pa kha ka uar cu khami pa i kha kha vek khan rak um zo tikah kan lungfim vivo ding ka ruat nan Hamas pawl an tuahmi cu poi tak e chan Laimi pawl kha kan thei lo kan thei ding ah Israel bawm ding ti pawl hna kha cu mai mai kan cang ai kua te kan rem ta pei u ti kha kan Laimi focus ta sela Israel cu si ko e sinan bawm ding le i ṭawhlan yi ah thazaang kha kanmah Lairam hrangah khan thazaang an niam pang ding ti ka phang. Culen Pathian nih kan Lairam in pekmi khi kanmah in pekmi Lairam hnakin Israel pawl pekmi kan duhdaw sawn ṭheumi khi khami te khi kan bankrupt bankrupt ve kan bang cu te Pathian ban nih kha kan credit thawn ka in in kan lei thei tio credit kan lak i san kan pek thei nawn lo le cu ban kan ap cu vekin Pathian in pekmi kan Lairam hnakin Israel kan duh sawn vek khi a bang ṭheo ve ka vei nih khami si tikah kan feh sual ṭheo maw ti kha ruat ding a um malte i kan emotion kha religious kha religion kha superstition a si le cu kan lungfim lo ding kan Lairam hnakin i ramdang Pathian Pathian in pekmi hna ramdang bom kha kan tummi kha malte thu kan ruat pei u i khami pawl si le religious fanatic kan si thatong Christian fanatic extremist kan si thatong ti kha ka rel duh nungoi. Tha tuk tha tuk. Siseh Dr. Charles te van pe ve nik law World War 3 kan timi hi zei level kan phak ah dah a si hnga timi kha na ruahnak so. Ralpi pathumnak kong cu a keimah chim hlah a vei ah kawlei professor expert hmanh nih hin an theihmi si lo le ka theih khawhmi ka um lo asinain a pung khi keimah ka ruahnak sawsawh te ka van chim ka duhmi cu cu hlan ah ralpi pakhatnak ralpi pahnihnak a chuah lio kan hngalh ko le a vei pawl nih vei Europe pawl Mirang pawl nih hin vawlei pumpi i a ummi ram kip hi sui le ngun chaw le va an rak kawlnak ah he bia rak uk i an ram rum rak tim nakin kawl ram kau te ko si ti ne che colonialism kha an rak tuahmi sungin a rak chuak lengmang mi kha si i cun khani khan ralpi pakhatnak le pahnihnak a rak chuahpi mi si a tlangpi hei te ko si a ruang tampi um lai cu lawng silo cu ralpi pathumnak a chuahnak ding ah hin a har ngai mi cu tuchan hi cu chan ai thleng ngai Tahchunhnak ah NATO te hna hi a member hi ram 30 le ram khat an si. NATO member hi zeitik hna ai tu ding si ti lo. A hlan te hna cun Germany le France, Italy le France, France le England ti bantuk kha ram an rak i cuh i kha bantuk mi ram va chuh i mi ram va uk kha ai timmi hi democracy ram cu ahohmanh an um ti lo. NATO le ram 30 le ram khat a tam bik Europe ram American te pawl tel in a zeiti hmanh khin ral ai tu ding khin um ti lo. Cucaah cun ralpi pathumnak a chuah ding ah hin cun ka zumhmi cu Taluk le Russia nih hin ke atu ngakchia hal na van ti cha kan ngakchia khua rua i duh paoh i rocket hna zam ti dah lo ah khin cun khi man ah khin thlali nga rau la lo ani tu le vawlei pumpi nih Russia le Taluk hi nam hna seh law thla hnih ah hin an lim pat la cutuk cun an thawng vawlei pumpi kha American te hna NATO hin thawng tuk cang cucaah ralpi pathumnak a tho lai ti hi cu a kei cu ka ruahnak na phan kho bak lo a ruang cu minung an fim tuk cang minung khuan ruat tuk cang mi ram mi inn lo va chuh khan i tim bak ti lo tiah ka ruah cun American hi vawlei cung ralkap budget ah a tam bik a si an thil ser zong a tam bik le Taluk hruaitu pa tu communist a dirtu pa rak chim in ti kha meithal peng a um popo ahcun minung nih an ṭih ko kan nawl an ngai ko timi kha a hmaan ngai communist zong khin sa ko American zong hi zei ruangah dah meithal ṭha ṭha an chuah meithal ṭha ṭha le timbawt ṭha ṭha vanlawng ṭha ṭha an nei ahcun mi nih an kan ṭih la an ti asinain annih a zan ai dangmi tu cu a ruang ai dangmi cu annih nih mi nih an kan ṭih la timi cu democracy le vawlei pumpi daihnak a hrawktu nih kan ṭih hna seh ti ruangah annih hi meithal an chuah kha tu kha ai dannak si. Cucaah American budget hi cu a ngan peng la, an chuah peng la, global peace timi vawlei pumpi daihnak ding caah hin meithal ṭha ṭha an chuah la, a ruang cu Russia te hna Taluk te hna an um rih. Cucaah cun vawlei pumpi ralpi pathumnak a tho la ti hrawng hlang hi cu he vei ah a lung a dongmi ca cun ruah nuam ngai tho seh law buai vial law law seh ti khi a nuam ngai nain a tlangpi cun ralpi pathumnak hi cu a tho a thawh khawh lai ka zum lo. Atu zong Israel kong zong ah ka chim cu kha Egypt zong Muslim ram sile ka khat an i thlak tung lo, meithal zong Gaza zong ah Hamas zong an bawm hna lo, Saudi zong an i thlak lo, ahohmanh an i thlak hlei lo. A ruang cu America nih a politic kha American nih American nai tu asi lo in democracy kha global peace daihnak timi um se ti kha an fiang cio cang caah hin ralpi pathumnak thaw hi sa ol la lo. Amah belte American hna hi tla dua ma se law Taluk le Taluk hna hi vawlei cung economic le zelo vialte hi global power hi control tu asi law cu tik tu ah khan cun ra hi duh tawk na chuak khomi si se. Sanain America nih cu hi hnu kei ka zum ning ah ka palh sual me atu technology that ning, atu i Mediterranean Sea an dirter mi General Ford timbopi hna hei that ning, vanlawng a phurh ning, vancung i ummi pe thong hnih hrawng a pawng ai hel mi va te hmanh ria zuang man lo na kap kho mi meithal an neih ding zoh tikah hin cun hi hnu kum 50 hei cu arapi pathumnak zei te hmanh a tho kho lai lo. Sinain tu bantuk ram fa tete i tuk cu um pah lengmang ko lai nain ralpi pathumnak cu keimah ka zumhnak ahcun American hi a power a dongh hlan lo cu ralpi pathumnak zeitik hmanh to kho lai lo, NATO an um ko timi te kha van chim ka duh kai lawm. Si ko, na lawm tuk. Chim ding ka thei ve hlei lo, an thei cio la lo, na te na cha le te. Tahfung a um lo mi si. Si nuclear cu amin in kan chim cio mi si le nuclear an hman tikah teh nuclear khalo a tlaitu an hruh tik i nuclear nih tikah teh ralpi pathum nak chuah te ko lai. Ne lawm tuk, ne lawm tuk, kan biaruah nuam taktak tuzan. Siseh, Pu Mawi zong a rian tuan thabat buin a si har van kan telpi khawh. Update hna na nei maw Pu Mawi, zi thlan chim herhmi hna, biaruah na duhmi hna um ahcun nangmah caan siseh law. Ka lawm. Update ka nei pakhat te. Vancouver i ummi Pu Phun Hup Tikir khua si. Kan ralkap hna thillum cawknak ah ti zakhat thaizing ah a van kuat lai. Hi payback piak usih kan i lawm tak Pu Phun Hup hi aa tel zungzal mi si. Siseh, kha vial kha update van si la tuzan i kan khual lian hna pahnih hi ka sian herh taktak i tuzan hi a bik cu atu i an hon chim cuahmah mi kong kha update ṭha taktak in an kan tuah khawh lai ti kha zumhnak ka nei. Bia cu ka ngai kho lo i cu hlan i an chimmi vialte kha zei bia dah a si timi kha ka thei kho lo. Hi atu i ralpi pathumnak kong cu a chuak kho lo ding in khan an pahnih in khan an hon chim deuhmi ah khan a si. E, anmah nih chuak seh chuak hlah seh aho paoh nih hin a chuak kho lai lo kan ti nain thil hi a cang kho lomi thil hi a um lem lo tikah khan a ruah lo pi zong a va si khomi thil ka si. Pakhat te Sia Charlie kha van in hal ta ka hon duhmi cu atu i Israel le Hamas kong he tuanbia an tuanbia vialte kha cu Bible chung um ning in khan takhan ahopaoh nih kan hei cohlanmi vial kha si Philippine le Israel tuanbia cu. Hi hna hi atu lio dirhmun ah fawi bai tein an ral doh hi a dih lai maw timi kha pakhat a dih kho dingmi si maw? Cucun nan rak chim cangmi zong si kho. Cucun Bible atu i ral an i tukmi kong pawl hi teh Bible ah cherhchan zoh awk in hmuh awk in aa pehtlai khomi Bible ah a um maw timi a pahnihnak van in hal ka duh. Cucun atu i Fukte nih a hon chimmi Laimi nih Israel bawmh ding timi kha atu lio i Pathian bia Bible a rel i Bible lei a kal deuhmi mi tampi nih Israel cu biaknak lei kan pa dirhmun ah ruah a si i Bible nih a kan cawnpiak ning in zumhnak kan i thawhkehnak dirhmun i van ruah a si tikah thlacamnak zong in Israel lei kap ah a tam u kha kan thinlung put laimi kha a um taktak. Hihi teh palh a si maw? Israel leikap ah hin kan miphun ning in hin kan thinlung kan ṭanh deuhmi hi a tam u nih kan ṭanh ko lai tiah ka ruah le mah hi teh ṭanh palh a si maw ti kha Sia Charlie ka van in hal hmasa ta mah vial kha. Siseh, tampi kai lawm. Bia na kan halmi kan i leh tikah kan in leh tik hna hin atu ka chim cha cun expert kan sinak zawn si lomi zong he Laimi cu kan chim pah lengmang le cheukhat hin a thei tuk mi hna nih kan rual kan thei tuk ve hlei lo. Nan kan sawm i nan kan seher ca kan chimmi sawh khi si ko le atu i Palestinian le Israel kong zong cu atu kan chim lengmang mi cu a hung si le Israel le Palestinian cu kan theih bantukin tuante Bible zong ah ai tu pengmi khi cu si cun si ko. Le tutan ral hi a dai lai lo. Gaza hi atu zong cu internet te hna kha Israel le phih viar Israel uknak tangah um rih cu mu. UN ah Gaza he ram pakhat in a um kho lo. Cucaah Israel territory chungah a ummi a si i Israel nih internet, ti, mei, cun internet khi a cunglei vanlawng zuannak zeilo paoh a tlaih viarmi a si. Tu zong cu internet te hna phih le a calh bak an calh lo. Cucaah minung tampi an thi lai ti zong an ruah. A ral a dai lai lo. A ruang Hamas pawl an cihmih an duhmi pakhat lawng si loin pakhat te a sa ko rua tiah ka ruahmi an ruah vemi vei a politic lei i a thiammi pawl bia an chimmi ka pom ngaimi cu atu Israel Prime Minister Netanyahu ti ma si khi phunong ka pal sual ti Israel ma khin a rei a tla tuk cu Supreme Court nih cozah zung vei nih biaceihnak zung nih Congress pawl cungah MP pawl cungah nawl a ngeihnak kha tlawm deuh seh timi kha an vote le an tei hna cu. Khakha Supreme Court ah phan ding a si. Israel mi tampi an buai kha kan duh lo. Cu an buai lio ah a rating a tlak i cozah zong a form khawh lo lio le a buai lio ah Hamas pawl an hong luh ah khan khatluk nazi pariat chung paruk chung heh tiah mi an thah lio ah zei ruang ah dah Israel vawlei cung i CIA bantuk a ṭhawngmi Israel ṭhohla din a theih lo ti tiang kha biahalnak a um. Cu ka ah cun a si si lo tinak cha in Netanyahu nih hin ral he thawh a duh ti hi a zum in um. A ruang cu amah a politic a platform kha a rating a tlak tuk tikah cucaah cun pakhatnak ah kha an hong lut lai timi intelligent pawl nih an theih lomi zong kha an i philhter khawh timi um kha zum ko rih seh. Cucaah atu i fak tuk nan ti hna i thongkhat le zali an thah hna i tarnu tarpa tiang an tuahmi hna kha cungah khan hi Netanyahu nih politic platform ai lak ve le heh tiah chaih hna le a dongh tiang a chaih hna la. Cu a chaihmi hna cun Israel mipi sinah hmunhma lak ṭhan dingah ai tim ti hi mipi cheukhat nih an ruah. Kei zong cu ka ruah ve. Le a Hamas pawl va ti kha poi ah ka chia lo. Sihmanhsehlaw atu ai tim ning han cun a tlawm bik thla thum in UN te hna US hna nih dai u ti lo ahcun atu cu US nih le a dirpi Europe tampi nih le an dirpi tikah cun an fim ve le Middle East ca an ti le an dirpi ve tikah cun a zeitin an nih mak nak ding um lo. Taluk te Russia te cu tu cu ka sa so khin na tuk awk salo e na kawl awk se tlang khat tlang hnih te khan hei chuah so sanain Taluk Russia zong cu Ukraine tu ko. Taluk lawng cu Taiwan a mitthli te na bih peng thiam ko cu. America nih bia pakhat an ngeih mi hna si lo, a ṭih zong an ṭih hna lo. Asinain atu hi cu ral saupi a rau lai. Zei ruangah an lungfah an thinhan lawng si loin hi an prime minister pa hrimhrim hi a ca caan tha tuk a ruah ti kei cu ka ruah. Cucaah a politic empire pi dirh ṭhannak ding le Israel mi lungput ah amah a nun ṭhannak ding ca hin ral he saupi rau lai le cei cikcek a cheih ko lai ti hi kei ka ruah mi cu si. Le atu kan chim cha cun Bible ning a si maw si lo ti cu a sinak tampi a um ve, sinain a silonak tampi um ve kha tiang kha a van tah awk le van duh awk tikha thil tampi a har. A zei ruang kan ti si ahcun kha theological debate a um peng zungzal mi cu Jesuh Khrih a chuah hnu vailamtah khamh kan si, a zummi kan hrin ṭhan hnu, kan pian thar hnu in kha ral thawhnak kanmah Khrihfami nih he ti mi tampi va thahnak in caan donghnak ding kong le cun Jesuh Khrih pennak ding kong hrawnghrang i rian van ṭuan ding le Khrihfami hi vawlei cungah a ṭhawng bik kan si, ṭihnung bik kan si, kan kut kan ke kan meithal a lian ngan tuk timi ruahnak hi Jesuh cawnpiaknak ah ai tel bak lo ti kei cu ka zumh ning cu si. Cucaah hi ka dong cu tampi si. Khrihfami nih an rak zuam, Pope nih a rak zuam, thongkhat 200 300, 100 200 300 ah Crusader rak timi kha nan theih ko lai. An rak zuam i vainam he meithal an rak zuam i kum 100 kum 200 cu a lo ngai. Khrihfami vawlei pumpi an ṭhawng tuk, a ṭih bak an rak ṭih hna. Pope te hna cu ralkap an rak ṭhawng tuk, a ṭih bak an rak ṭih hna. Sanain kum 400 kum 500 a rau lo. Cucaah cu Jesuh Khrih nih dawtnak in a ti lengmang mi vawlei pumpi hi dawtnak tu in karhter lengmang kan fial caah hin he tiah Muslim an si ah Buddhist an si ah khi atu i kan ram dohnak si lo mu biaknak chim ah a dangdang va thah va tei i kha pawl vialte nih khan kan meithal ṭha tuk tiah an kan ṭih ruangah Bible a tling lai ti tu hi cu keimah Jesuh Khrih ka zumh ning le a cawnpiak ning i ka kalpi ning cu tlawmte khi khi ai kalh deuh tiah ka ruah. Israel cu kan ṭan kan dawt a ruang cu kan Jesuh chuahnak zong si ve ko e. Cun democracy ṭha te kalmi an si. Sanain Jew anmah miphun sinak e he ti a lianngan tuk an tuah tawnmi le midang miphun zei ah an rel lomi hei ti bantuk pawl le cun atu ka chim cha cun si. Paul nih fiang tein chim ko cu Judah mi kan um ti lo, Gentile mi kan um ti lo ti a ti. Cu lio caan ah Judah mi hi a lian ngan tuk in Jesuh Khrih a chuak ai pet tinak in kan va ruah dingmi kha kan ruah lengmang mi kha zeihmanh kan caah a hlawknak hlei a um lo. Vailam ta voi khat a thi a za lak cang voi hnih thi au ti lo. Israel mi sung na chuak i Pathian i thim na hmaan Calvary vailam ah thi a hmaan a hmunhma ruangah Khrihfa kei ka si lo Israel ah chuah ruangah Jesuh Khrih ka zum lo amah cu Pathian fa si kan zumhmi cu si Israel cu kan dawt ko lai tuanbia cu philh awk a ṭha lo history cu mi si sanain kha tuanbia history ruangah an tuahmi thil paoh kha a palh zong si le Pathian thiammi miphun tiphun ṭan phun kha cu a donghnak atu kan chim cha cun khi i palh a fawi te cucaah cun hi thil cu fak piin ruah a hau i Laimi vialte nih cun kan chim lengmang cha cun Jesuh i zum ko usih piangthar ko usih Bawipa thangṭhat ko usih le thla tu campiak ko hna usih cun atu ka chim cha cun ral lam tu saupi rau ko lai ruang ti ahcun na kei ka zumh cemmi ka palh kho men Netanyahu nih hin a politic empire hi dirhnak dingah hin ceilak a cheih ko hna la Palestinian pawl zote u law a cheih khawh dawhdawh poah ahcun Israel ah hi mipi sinah a lungthin atu hi an mipi nan uar pah thluahmah than cang cu a ruang cu heh tiah van thuat hna tikah thongkhat liam thi a fah tuk tikah khan kha lio i amah nih van cheih than hna tikah khan hruaitu van si tikah khan an uar kho tuk khakha kan hngalh peng dingmi cu politic politician pawl nih empire dir an duh tawn ah hin collateral mirang nih an ti le khi a rawk ralmi le a zin hi tam tuk minung nunnak zin hi tam tuk a kal zungzal tawn cucu vawlei cung politic a si cucaah cun caan he dong zok zok seh law Jesuh kir seh law nuam bik ko hnga nain zei te kir lai lo le cucaah minung khat pahnih nih an politic empire dirnak ding caah hi vialte minung min awng hlain hi vialte Kawlram Laimi minung a kan thahmi vialte he khakha anih cu a cian ni a si le Israel Prime Minister pa he thli te cun anu nih hin ai tim pa ko long timi kha keimai ka tungtat mi si mu a si ka ti nak salo cu keimah ka ruah mi si le kha vial kha si seh kai lawm. Ya, ka lawm. Pu Alex chikhat te fuk te ka van hal kho than maw? Hal kho e, nangmah caan Ah, siseh. Fuk te Israel kong cu ka van hal lai lo ri in. Chinland Council. Shalom, shalom, bahut bahut. Chinland Council kong kan hal lai o. Okay. Atu lio ah Chinland Council dirhnak ding kong ah hechet tiah kan ṭang cio. He chet tiah krong lei zong in an ṭang cio i atu hi update an kan tuah ning a si si ahcun za 80 85 90 cu kan kal cang an ti kan dirh kho ko lai ti kha an kan tuah mi si. Cu lakah cun atu i CNO, CNDF le MZU Tidim lei maw kha an nih pahnih kha aa tel kho ding an si lo. Nihin ni ti an cohlang rih lo atu dirhmun cun hmailei kong kan chim kho lo. Le hi kong he pehtlai in na hmuh ning hi zawn ah te kha ka van in hal ta cu te cu. Na than za hu ko si lo e. Ah, khami cu na yang ka te ding. Ah, yang mi thuthimnak ah te himi himi Chin Council hi a u sawng tu hi Kawl ralkap an si maw? An si lo si ko ti. Kawl ralkap an tel lo. Sinain ziang ruangah si kan lungrual thei cuang lo. Kanmah hi Kawl ralkap kan si lo cu. Cumi si tikah himi Chin Council ah hin uh, zo bik maw thluk ding ti tla ka thei lo e, maw thluk ding ti tla ka thei lo. San kan remok thei lo timi cu kan pipu san in sin si cu te. Kami kha si i tua Hmapungṭin thu kan rel ti identity kan hmapungṭin kha kan rel i tu hlan ah Zophei hmapungṭin fate an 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 keng te. Zahau hmapungṭin fate, Zaniat hmapungṭin fate at least ani pahnih cu za an kim veve. Uh, Tlaisun ti ve. Tim khi a phunphun hmapungṭin fate te khokhat le khokhat kan thadok. Isin Tuna a peng in kan kauter deuh kan hmapungṭin. A peng ah kan thleng. Tikah a peng kan thleng i Chin timi kan thleng hrih lo deuh si ko. I a peng cu kan thleng thei zo. Cutikah tunah Chinland Council yang vekin an kaihhruai awk ti kan thei lo. Cutin ah khami ah khan a fair mi khuatlang zate hrang i a fair a si ahcun lungrualnak cu um tengte. Asinain a fair lo i tu tu kan dung i Pu Alex nih rak sut ve. Falam pawl i fair timi le Zahau fair ti eh i Hakha pawl i fair timi pawl an bang awk lo in ti. Si e bang awk lo e kha cu kan hmapung tin i kaih ding in fair kan tuah cu. Sinan kan hmatpung tin hlon ter tin milai pakhat dinhmun i fair timi hi kan fehpi ngai thei maw timi kan ruat ṭul. Tun rual lungrualnak kan duh ngai maw maw nehnak si kan duh hlawknak kan duh si le lungrualnak um thei lo. Kan peng hlawknak kan duh si cu lungrualnak cu um thei la lo. Cumi cu tu ah Falam hak Falam le Tidim pawl an tel lo cu ka ti aw. Kha pawl tel lo in a lungrual pawl lawng kan lungrual men ning ti le cu thukhat. Cu ti lo in cu an ni pawl kan ser ceng le cu an ni pawl te yang sian duh timi kha kan hi awk a ṭul thatho ding. Cun an ni pawl khal in Falam peng hlawknak ding an ti ahcun zohhmanh nih duh cuang lo cu Tidim hlawknak ding a ngah cuang lo. Curuangah tlangtluan zate nih fair chimnak ah kei Chinlish ka promote ring cu tiah Mirang tong kan hmang ning ti kha kei cu fair ka ti bik. Ya te le a shu Chin pawl tla kan pehtlaih duh le Mirang tong lo bak kha Mizo tong kan zirter le tla zaangfak an um a sullam um lo. Tun tu na pu mawi nangmah tla na fa maw na tu maw hi nang i na tau na na tappi tong maw Hakha tong a thiam tluk in Mizo tong a thiam ding maw Mirang tong a thiam ding an duh. Ya so le Falam tong a thiam ding maw tu Falam hi kan rel vekin FR RFA ah cu Falam tong an mang rero ko cu tia Chin chan Falam tong hi Chin pi nih tong ding khal sin na fa hrangah Falam tong thiam ding Hakha tong thiam tlung Falam tong thiam ding na duh sak pei maw maw Mirang tong na duh sak tha thong silo maw Kawl tong khal kan duh sak lo tio Korea tla ka duh lo ya te Mirang tong kha a kau bik cu ruangah himi pawl hi fair takin kan tuah thei ngai kem tuah thei hi cun Tidim unau pawl tla in phatsan ka zum lo. Fair timi kha a um thei ngai ahcun milai pakhat i fair timi Falam pai fair timi si loin Hakha pai fair timi si milai pakhat i fair timi a um thei kem. Okay. Ka ka lau sut bet ding. Cuti si le za 90 nih fair an ti an duh tio. Pahnih nih fair lo an ti tio. Pahra za pahra nih i cucu yang tin na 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 ruat dan yang sa fair. Democracy ah cun ne pante. Okay. Cu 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 vial cu vial ruangah si cu Bawi Jesuh tla khan thahnak san cu. Okay. Cu vial si seh So so cu cu ka lo su sa ding pakhat te yang lo ka Israel wan chi chok pa thu hla kha khami kha siapa nih pastor pa nih in sim zau i Nathan i politic a si men thei a ti a si men lai a si kho si khawh dawh si e mi tampi nih an zumhmi zong si kho kha kha siseh law sual na phaw maw Nathan Zahu kha Nathan Zahu sual ma si lai atu ral thawh kha timi te kha van in hal ta. Sual kan timi hi si. Thuṭhimnak ah keimah i sual timi le nangmah i sual timi bang awk cuang lo. Muslim pa i sual timi le Christian pa i sual timi ka bang awk lo. E democracy pa i sual timi le pa i sual timi tla bang awk lo. Curuangah himi cu sual le sual lo hnakin khate e yang ve kan va tuah khal le kan tuahmi hi kan thei fiang maw ti kha thupi. Thuṭhimnak ah keimah khal in ka thil tuahmi kha ka thei fiang maw? A ṭha le ṭha lo mi nih an soisel le soisel lo cu thukhat keimah nih ka lungfim tein ka tuahmi si maw ti kha thupi. E cumi a tuah tu i a timi political zong in i mipi a hip duh sal ruangah siapai rel vekin maw a timi tla kha e ziang ziang mi thawn na thlir ding corruption in power a duh ruangah tin na thlir le tla nga ko e political view in ka vek amai power gain nak men ah maw mah hlawknak men ah i minung tampi thisen tio minung tampi thisen thawn in aya thu kha a ṭhangter tum men cu ti kha vek a si le tla morally in kan zoh milai mit in kan zoh si le cu a jai nge a jai Sinain an Israel hrangah yangmi benefits ding timi tla ka thei ban lo. E amah bulpak hrang i personal hrang i a ruatmi si ahcun thil mawi cu si lo, thil ṭha tla si lo. Uh, e sual le sual lo timi kha har ka tinak cu kai awl zong in ka ti ṭheumi cu sual timi cu zong na tuahmi kha sual si mai. Ka duh lo zong na tuahmi ka hrangah sual si mai. Khami kha si. Cumi si yangmi tahfung thawn kan zoh ding timi kha si. Ka lawm Pu Alex. Okay. Ka tuk kan i lawm. Siseh kan caan a hong tlai uahmah le tuzan kan biaruah nuam ngaingai. I nazi pakua le cheu hrawng hrang cun ka ngol te la ka ti le kan kan tui tuk le kan ngol kho ti lo. E zei si kua kan lawm. A hika hin a bikin ka hin Dr. Charles kan cung kan lawm. Salai Fuk te na cungah kan lawm. Biachim thiam ve mi nan si le tu hi vai van peh deuh ah zong ah nai khat zong kan thu kho ko lai sinain zei si poah caan dang ah kan i tong ṭhan te hna la i mipi a kan zohtu zong an biachim ngaih nuam nan ti cio lai ka zum i zeicahtiah bia hi bia zaza kan i ruah hna hawi le kom cu zei paoh zalong tein bia kan i ruah bantukin vaurawng hi zalong te biaruahnak hmun ah kan sermi si ti hi kan chim lengmang le nan theihthiam ko ti kha zumhnak kan nei. Kan chim bantukin kan dothlennak kong ah siseh, kan miphun dawtnak kong ah siseh, kan tonmi thil issue tampi kong ah siseh, kan social problems tampi kong ah siseh, vaurawng ah hin a phunphun free tein mah le private opinion tete mah le hmuhning mah pumpak view a phunphun kha kan chim i cucu a lak zia a ngeih zia kha miho paoh nih nan rak thiam hi a biapi tuk. Zeicahtiah bia ka khat ka hnih te lawng kha char riangmang in fakpi i soi fakpi i lak ti bantuk zong hi kan thiam hau. Hika Salai Fuk te ti bantukin kan miphun ning pi bakin khi education lei ah khan kan niam tuk caah i fahsak ding lo mu i fahsak ding si lo kan niam ko cu fiang ko cu kan miphun ning pin a tlang pin education ah a niam tukmi miphun kan si caah khin mi bia ngeih zong hi kan thiam lo keimah pumpak in nan dihlak kan dihlak kan si dih cucaah cun ahohmanh thinhan ding zong si lo phundang ngeih ding zong si lo cucaah cun kan buaimi thil fa tete tampi kha zei kan ti la zei ruang si ti si ahcun kan education a niam tuk caah kan theihmi tlawm tuk caah khin buai lo ding kan buai cucu a dikmi si ko sihmanhsehlaw cu chung cun Pathian nih a kan thlir cawi i Pathian nih a kan zaangfah i amah kan biaknak thawng in siseh kan miphun culture a ṭhami le ai dawhmi tampi ruangah hmunkhat ah rian kan ṭuan khawhnak le thlachiat kan ruahnak le pakhat le pakhat heh tiah kan i zuan hnawhmi le nihin ni tiang hi tluk ṭhawng i khua kan khan khawh lai kan rel khawhmi te hna khi khat lei kam in khuaruahhar khi a hong si. Cucu Pathian dawtnak thawng in a si. Kha bantuk khan thil kha a hmuh zia, a lak zia le a cung a tang hi kan miphun nih hin thleidan zia thiam hna usih law vaurawng ah hin zalong tein biachimnak kan hmanmi a si. Aho pumpak ti bantuk le aho bia ka khat ka hnih hi fak pin lak loin bia ngaih zia thiam hna usih law a ṭhami i lak thiam hna usih kanmah uar ci theng ai si lem lo zong ah khan a ngaih zia thiam hna usih ti kha zan fatin nawn in kei ka bia tam deuh pawn ka chim lengmang mi si tuzan zong ah ka hei nolh ṭhan zeicah hmailei zeican kan kal lai ai hngal lo hi nu hmailei zong tampi vau rong ah hin bia kan chim rih lai minung tampi nih an ruahnak an chim rih lai caah khan kha bantuk hoih khan bia ngaih hi kan thiam biapi ngai ti kha kum hnih kum thum leng kan kal cang ko bu ah hmailei zong ah zeicen kan kal lai ai hngalh lo caah hin a biapi mi si ko ti ka ruah caah hin a donghnak te van tenh ta ka duhmi si. Biakku nih a donghnak tlang a kan kawm piak lai i a kan khar piak lai. Thlacam a duh hika pastor nih a kan ṭhutpi lio si caah Pastor Charles kha thlacam donghnak thlacam na van fial te la. Biakku nangmah kut ah caan ka van pek. Hello. Pu Alex kai lawm. Nizan kha arfi bor kha kam van rel man lo ca khan arfi ka van rel hmasa ta la le. Chantin Hmung sinin 5444, Tluangcin Za sinin 2000, David Thang sinin 3000, Rachel Sui sinin 1200, Bualtak Par 600, Vatek 600, Alai Fanai 500, Salai Sui Chan 200, cun Suirem Chin 100, Ukte King Bawi 100, Thangkuai 50, Van Duh Cung 50, Hram Cung Than Hnim 99, SB Sang Lian 99, Far Tiak 99, Ngun Cin Thang 99. Le mah pawl khan si le kan i lawm tuk tinak khan kan zapi tein kan zape van beng ta hna usih law kan i lawm tuk tu zing ah Arfi Bora kan pe kan zapi te cungah kan i lawm. Cun tu zing hi vei lo kha puan puan lum le angklum ca kha tlawmpal te kan van chim pa lo ruangah si rua update zong duh ning a vun chuak lo le tuzan cu bia an that ruangah khan si le biachim thiam tuk kan sawm hna hin cun update hi cu kan i ruahchan tuk lem lo le thaizan cun a thar tein khan puanlum angklum kan ralkap hna caah khan tiah tuzan i kut rak samh rih lomi nih khan thaizan ah cun kut samh khawh kan i zuam hna la timi te kha van chim ta ka duh cu tu zing ah ka zawn hin Salai Fukte siseh ka zawn hin sia Charlie nan nan pahnih cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Mipi nan zapi te cu kan i lawm tuk timi te tu kha lawmhnak bia chim ka caan ka van donghter la le a donghnak ah khan sia Charlie nangmah tu nih khan thlacamnak ten caan rak kan donghter law kan i lawm. Khat te zaangfah tein ngai thiam law update ka van philh mi te um le cun ka van na van chim hnu ah na van chim lio khan hong lut mi um le ka van tuah ta la thlacam hlan te ah ka hi Ngun Sang Ngun Lian Sang Hripi si dollar 100 thil lum caah a van kan kuat kan kut biak piak hna usih. Cucun Pu Hu Thang Ruan khuami Vaurawng kan hero pakhat simi dollar 200 a van thawh ṭhan ti kha ka donghnak te ah biakun kha thian hlah donghnak ah ka van thenh ko kha siseh kan i lawm tuk Dr. Charles nih thla kan campiak lai. Ka cam hlan te aw tawite ka van chim ta la pakua pahra le cheu sa ko lai nain Vaurawng nan cungah kan i lawm tu na van chim bantuk khan a ngaitu vialte nan cung kan i lawm le a bikin Lainu Laipa khuate le ralzaam ummi vialte hna le holh lei a harmi hna le vawlei cung thawngpang a rel kho lomi caah hin Vaurawng rak ngai lengmang u a ṭha ngai. Nan ngaih ah hin kan chimmi nan uar lo zongah nan thinhang ta lai nain nan hngalh si ahcun khua ruahnak tampi pek hna la. Vaurawng nih kum hnih chung nan aumi ah hin Laimi mipi khuaruahnak hi tam tuk khi resources na kan pek timi te kha Vaurawng in theih ding ah van chim ko a tangka lawng kan tuak hlah u. Mi nan sawm mi hna kan pale vialte bia an chimmi kan ngaih tikah khin anmah tein online ah live thla hna selaw kan ngai tuk la lo cu. Tu nan tuahmi vialte nih hin tampi a kan pek. Hi tin cun van ti awk thai lo. Cucaah cu tu ya ngaitu vialte zong hi pin le zong ah Vaurawng a si ah Global Chinland Cup a si ah CDF Sporting Policy zong ah an tuahmi kha ngai i zuam lengmang u. Nan duh le duh lo cu kan dah sanain kha kan pa le hna nih bia an chimmi tete nih khan kan khuaruah ning, kan khuasak ning, kan nun ning thil tampi kha nifatin nunnak ah thlakhat thlahnih thlathum a kum tiang in khua kan ruahtertu knowledge tha tuk rak si timi te kha van chim ka duh. American mi zapi tampi mifim tampi nih chuahnak cu ca kan rel lawng salo atu bantukin an news atu bantuk live thlahmi bia ai ruahmi bia chimmi bia tampi an ngeihmi nih hin innchungkhar tiang fimnak a pek hna timi te kha Vaurawng i an tuah lengmang mi te he rak ngai zungzal u. A minung uar lo uar lo salo rak ngai hrimhrim ko u. Uarnak le thathawhnak phun ngaih si loin thanchonak zongah Vaurawng an tuahmi hi kum hnih chungah kan miphun caah biaknak le Khrihfabu zong nih kan tuah khawh lomi an tuahmi si ti te kha van chim ta ka duh. Kha vial si thla ka van cam ta ni la thla cam usih. Kan dawtu kan biakmi kan Pathian na dawtnak na vel a lian ngan i nihin ni tiang ah Bawipa kan miphun na kan philh lo i tu lio caan zong kan miphun Bawipa kan nau le kan u le hna ramtang ah ral a domi hna le dinnak a kawlmi hna vialte caah vaurawng hna nih angkulum caan au lio caan ah a kut a sammi Bawipa miphun hawi dawt vialte hna cungah kan i lawm i nangmah nih Bawipa thluachuah sap chin lengmang hna law hi pin lei zongah Bawipa pumpak cio nih kan kut kan sam i kan fa kan nau le ca kan u le ca hin Bawipa kan lungthin dihlak hen Bawipa kan i tel khawhnak ding caah kan lung ah Bawipa thazaang kan pe ko ti zong sin thla kan cam hi kan miphun ca Bawipa online in a lamkip in a kawl i a lamkip in ai zuam i volunteer tein zan cheu caan pek a tomi Vaurawng hruaitu Vaurawng team member vialte hlasatu vialte hna zong Bawipa ngandamnak pe hna. Pumpak rian an ṭuannak innchungkhar khuansaknak ah hlawhtlinnak in lam hruai zungzal ko hna. Kan miphun caah Bawipa kapkhat lei bantukin Bawipa nangmah nih hmang zungzal ko hna ti zong sin ah thla kan cam i hi pin lei i Bawipa an tuah dingmi thil vialte zong ah siseh an hmuh khawh lomi minung sinah an ruah khawh lomi thil ṭha khuaruah khawhnak le thil duhnung vialte zong an lungthin an ruahnak ah nang nih chap ko hna tiah zaangfah hal bun lunglawmhnak he na fa Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. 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 Hello. Bye bye kan tuan hala le. Thank you, thank you. Ngai um pi. Thank you.